Tunzan a zan hnihnak ram le miphun ca fimthiamnak, ramsong lam bawmhnak in caan kin hmanghnak i le lam kin hoitu hmasabar ah Pathian hming thangphat in umtu seh. I le tunzan ah caan kin hmanghnak ai lam kin tluangtuhnak le Pathian ai lam hoihnak le nuncakhnak kin pehnak songan mangtlang kin i bangpa in songenhnak in kin caan hampan ria sing ko ca tiin, ben ve le la in sawmdunhnak thawn thape dunhnak caan hmangtlang tuih hang sing. I le songen pan hlan niu ah thlirtu mipuite kin veksen in, ning veksen in like le share niu in tu seh, sumsawn khai mizan lam ah khai kin telpui bangin tunzan ah khai, tunia sun ah khai ningmah ei sianhnak rori in ramsong ah hetia khat le khat bawmtlang in na kin perhnak khia kin kul ngai kho ti khia pakhat ṭen vum ah he hmun an veksen hmun khat rel can ca in he hmun an au in sawmdun le sal i sing. I le kho kin caan hampanhnak ah Pathian hnenah ap ria sing. Kin it kin ngaih hartu Bawipa kin Pathian, hmasaber in na hming thianghlim thangphat in umtu seh. Tunia caan ah khai na fate kin tlak lo, famkim lo ti kin ti siang lo a, Bawipa kin ram le miphun caah kin ben tawp in pertlang, zuamtlang le bawmdun ah merthil tuhnak caan pha kin pe le sal man anghnak thu na rel le sal ing. Bawipa kin Pathian, pakhat ṭen ei caan kin hmanghnak ah nangmah ei umpui kilkhawlhnak kin kul i, Bawipa, celek i zo lo in thlirtu mipuite hnen an khai online lam ah harsahnak um thei, Bawipa, nangmah in lam lo hoitu hram law. Bawipa kin Pathian, na umpui kilkhawlhnak songah thu le la hmunkhat in caan kin hmangtuhnak le cet thilri a zongza na kut thianghlim songah na ap in kin Bawipa Jesuh hming in sawn a ngen ing, kin Pa kin Pathian. Amen. Amen. Tun caan ah caan peh zian zo a sing kho. Lasa in caan kin hmangsah tu in Canada ram an Damzamang hnen an lam awi ngai tu sawm ria sing. Kin veksen pa ba beng in cangtlang a sing. Tun ei satuhnak album pakhatnak ei suahnak aw ngeitu le Parmawi tihnak la satu ing. Hlanlai ei kin thukham dun hnak, tunin khel ruai zo vi si. kong ngai na ruat tu, lungawi nia neitu lo hi. Na hlum zo hnua val riang kai cen, cung hla pui tleu liang sikin, kap tu deng na zun ngai a, i tu nei lo val riang i. Lungawi nia neitu lo hi. Par mawi neu la na cuan i. Ang zel, lungdai hla. Kin ang zel, la mawi kin awisahtu Pa Dam Zang Mang, Pathian in khai caknak pe tu amam seh. Kin Zanniat Rocker ri tunzan ah cak lo lak song in tunzan ah caan kin pe hnak um a kin ang zel ti khai rel bet kin hiam. Tun caan ah khai la mawi ngai riah sing kho. Kin ram le miphun awi hnak ah kinmah miphun in pon le lai kin nei hnak song an la phuncang suah tu in lami, la sathiam le aw mawi tumthiam te in cia la phapha kin ngat cia. Tunia tian ah la tampui ngan bet bo tu kha um i lai. Cami lak song ah la thar na niu kin suah sa a, kin sak sa ṭiau de hnak vum ah khai la sathiam te ning vum ah ang hnak rel zo lo na ing. Malaysia lam an la mawi kin awi le tu in DN Bawipui na sawm i ing. Zan hnih hnak tian caan hmang thil man, caan kin petu, kin bia hnak, kin Pathian a hming sunglawi in um tu seh. Amen. Tunai i satu hnak la tu Zanniat Fahniang Au Aw ti hnak i le USA i umtu i rual Salai Ham Ham ai lai le, hemi la a suah hnuah he zarh hnih dung lek lai. Ca kin mania lak lam ah kha pon dun le, na la te nangmah amah tel man de lo man ca, na tel man lo caan nio na la te sa i hiam ang ti, satu law, satu law i ti le ca man ca tunia Salai Ham Ham ai la satu ing le. Tun lo ah amah khai kin tel leh tuh lai le aman a rem cang caan a maw. Ca fang amah roring khai mawi ngai sa le ai kho. Tun a tu kan man sang kho. La hming tu Zanniat Fahniang Au Aw ti hnak. Santhar minung maw leng le val rua. Khua le ram khia hi cuantu lei. Sun le zan in kap hnak aw le. Meithal bum puak aw, lian le gi. Suak thuan niu nawn leng le val, na bul hun song in suak tu hang. Cung Pathian khia rinsan in, min khua le ram tung ding a sing. Harsatnak khai tuar tlang in, zuamnak thawn hmai nawn a sing. Pakhat le khat khia itnak thawn, lungthin khat ni ri na pen a si. Caan pha nan nei thazaang na hat lai ah, nuam zingzo in um mahang law. Kum le caan in mi iang lo suak phuan liu nawn ning ding hal, na kulhun sung in suak tu hang. Cung Pathian kia ring sang in, khua le ram tung ding a sin. Harsatnak khai tuar hlan in, zuamnak thawn hmai na hna sin. A khat le khat kia itnak thawn, lungthin khat ni rin na per hna sin. Na per tu rin. Na per hna sin. Ning mun ai hla, cu hmuah ai tur i seh. Inang ze, Zaniat Fahniang Au aw, la ngantu, la puahtu, le la satu, thiam ngai, music khai mawi ngai. Kin late tampui, nai am am kin kul, kin miphun khangso hnak tu ah, phun khat lek in, rong khai phun khat lek ah, aya ur lo le ni siar siar a dang dang, ai kin kul bang pah in, cati niwa khat le khat bawm tlang hnak he man na in songlawi ngai ti khia ang hnak thu, la ngan la puahtu le la satu vuma kin ang ze. Tun caan ah khai peh ria sing kho la tho tho in sa ria sing kho ceben ah Pastor Robert hnen in caan com kin hmang sa tu i le cami hlan ah tunai la kin sa sa tu in Monica Mawi hnen ah la mawi sa tu in sawm ria sing kho amah pon kam fim hnak, thape dun hnak pon kam in khai tu seh, amah thiam in caan kin hmang sa si tu in khai sawm fawm i sing. Hello. Hmasa ber ah heti bang ai caan pha kin petu kin Pathian hnenah ang hnak tam ngai na ing cen te ngai umtu sayate le upate veksen hnenah khai tam ngai ang. Music i bawn satu Salai Bawipui hnenah khai tam ngai ang tin hmasa ber ning rel i hiam. Cen heti bang ai Zaniat la ni niu te he sathil tu in la puah thiam te khai tam ngai, la puah thiam te vuma khai tam ngai ang hnak na ing. Heti bangin la ni niu, kinmah miphun la ni niu te sathil ve tu in, ca la ni niu te puah le la ni niu te tam ngai YouTube ah sapha tam ngai lo um ca de ca. Keimah khai thazaang ngah ngai ing tun lo a khai tam ngai puah sinsin tu i law tin ning hiau ning nge ning. Tuna tu Khrihfa lamluan ti hnak U Bawi Hrin, lo Bawi, U Hrin Khup maw si ta khuang. I cami puah hnak la niu i tu i. Khrihfa kin lamhlun khia, nuamnak lamhlun i lo i, dingla peh bang i sing. Kamnak lungsianak le gi, mitthli thawn kin nunnak ah, aw har ze i, aw a har ze kin lamhlun. I khal se lei, leivung kin mitthli khia, van ah kin ang hnak a cang le tu i, cia fangin lei harnak khia ngai duh nawn lo i sing, ang hnak mitthli sawn a cang tu i. Khrih in kin taksa khia a mawi ngai in kin bawn i, amah hmel keng tu in. I khal se lei nun harnak Kinang ze Khrihfa lamhlun la, Zaniat Vol 1 ai kin awi ong hnak la niu i le tunzan ah ram le miphun bawm dun hnak ah he la mawi thawn kin awitu Monica Mawivuma kinang ze. I le phunpui te like le share in bawm tlang a sing i a zan hni hnak ai caan kin hmang hnak i bang pah in tun lo, zeikom ah kin ram song ai fimzir hnak bawm dun thil tu ti he relcat thil lai lo, lingcia thil lo i sing cia man cia a caan um lai ah hmunkhat niu in mah lekin vo a tlo ngai a bawm dun ben lo khal sing lai. Pakhat ṭen ai fangkhat fanghnih bawm hnak in cia ram song ah phathnem santlai hnak tampui hlen ben tu i ti khia um hnak tampui thawn in sawm dun le sal i sing. I le kinmah ram ṭen ai sum bawm hnak thun thil hmun niu te khai he kin lingcia bang pah in a kel i le cia zo lam ah khai pervau neitu in kin rel sal le tu i le a vum ah khai live stream vum ah khai lai hnak niu in famkim thei tawp in tu tar cia ing cami ai um hnak ah kinmah ram ai dinhmun niu in upa pakhat khat hnen ah khai zawt in bawm hnak pe thil i khaw ti khia rel dun bet kin hiam tun caan ah tu Pathian thu in caan com kin hmangsah tu Pastor Robert, ZCC Aizawl lam an caan kin hmangsah hnak vum ah kin ang ze, tikcu caan a neih sun kin hmangsah tu in tun caan ah sawm ria sing. Le a hmasa ber in Bawipa Jesuh Khrih hming in hmun dangdang a umtu Pathian fate le phunpui te a ngaitu te Jesuh Khrih hming in ning kut ning aw ing. Tunghna caan ah ang hnak tam ngai na ing. Cia ai ang hnak tam ngai lak song in a hleice in thucom rel tu ah caan vel hnih mania le tunhnia ning hnen ah a tel ben tu ah caan phai petu Pathian le kong hoitu te ning veksen vum ah ang hnak tam ngai na ing ti khia a hmasa ber ah rel i nuam. Cun kin he tunhnia a totu te i tu seh, a hleice in kin lasatu te ning lasa hnak ai sa pua ah zeiman ti hnak niu niu ning rel fang tam ngai yang le. Kin he Zaniat ah ZCC Aizawl ah khawm fang in Mizo te, kin pon ling lo te, rualpui te thurel a sawm a. Kin sawm fang in kin labu niu le kin Bible niu sik fang in kin labu tu nai kin caan ah tu nai sang labu ti te sing le him. He tu 50 le kum 1957 ai suak hnak i ti. A hmu fang in le tonic solfa te thawn a hmu fang in ning he a kan tu suak lo na pui ning he tun niu a um hnak tui lo i si khaw ti hnak he a thinlung ah lar ngai le. Kin a thinlung niu kin upat ngai. Cia bang pan tunhnia caan ah heta umtu te he Zaniat Foundation ti hmang a kin khai Zaniat Christian Church ti kin hmang hnak niu niu. Zeiman in kuli ti fang in miphun dang do a sing khaw ti hnak i lo. Kin pongkam, kin la niu niu te nangmah le keimah hmang lo fang tu ai sun kha hmang tu lo i ti tu kin ling cia hnak song in. Pong dang zong i le sing kho. We are the protector of our literature, our the song and our hymn and our culture. Tin, ti sing lai ngawn in ram dang a um te kin fate in khai ling se lai ti he kin dai ngai. Tunhnia caan ah la a puahtu te niu niu khai ai sua puai pa, ai zai tu pa ti ning rel ben hnak hrimhrim he kin ang ngai. Ti hnak khia ning upat lawlaw ing ti hnak khia tunhnia caan ah Jesuh Khrih hming in ang hnak thu rel bet i nuam. Le, thucom rel caan ti rori man cia a sau rel tu pha lo i. Zaman ti fang in thungai dun he pha ṭiau dei. Kin tu thurel sawm in khai, thucom rel tu tin khai, i ling thiam tu i lo kai tu he ti rori a kawi man ti le, mi ruai ling thiam ruai le kin man tu mi ling thiam lo fang tu pha lo i. Le, tunhnia ah mania rel zo i sing le mania kin rel hnak tu Pathian na per hnak ah ithnak thawn a per hnak i a sunglawi ti hnak niu thawn mania tawk dun zo i sing. Cia lak sungin minu a niu a i thinlung a Pathian thu hleng hnak niu pakhat, thu hleng hnak tiang khut phun dangin ruat sa loin, a na pertu te tun nia caan ah hiti bang a caan, ning caan sunglawi ning pe hnak he a caan ah tu thanau hnak um thei na pui kin Bible in tu hetin kin ti i, Korin kuat khatnak khanpui 15 a cik 58 hnak ah tu, ciamanin i it hnak u le naute, tutu loin kho ngai in ding tu i, Pathian na he thakol ngai in per tung io i, Bawipa i na roih he a lo vang awng lo i ti ling i si kin ti kin Pathian hming sunglawi tu seh. Tun nia caan ah Pathian na pa re a sunglawi a lo vang i lo i tin Paul in tu a lo vang i lo i ti lo ah a ling tu i si. Ciamanin tun zan ah lasa ni tu seh, kong hoi tu te ning thanau ka man seh lai. Hnia lam sik loin vum lam sik tu le a thu Bible sik le sing ka tu, tun nia caan ah mi van pha hrimhrim i si. Kin phunpui caah RC kong kin hoi tu le mi harsa te thanuam ruai tu i si ti khai tun nia caan ah rel be di nuam. I le kho i thurel hnak ah lut vual a hang e. Mania tu i rel sau deuh le i thin i hiam ngal lo le zailam khai le tun nia tu ciamani ngai fiang ngai in thu com rel caan tin vel ni rel mani um i le. I le Bible siar hnak na yang, James a khanpui 3, a cik 13 in 17 tian, 17 tian siar tu ing. A vum ah tu a thulu tu vum lamai fim hnak. Ningmah lakah fim hnak le ling hnak a neitu um aw i sim. Um i lei si khaw, a nuncan pha in la ruaitu seh. Thinniam hnak le fim hnak thawn thil pha buan hnak in la ruaitu seh. I khal selai, ning thinlung sungah iksik hnak le mi huat hnak, mi hua hnak le mah ca lek ruat hnak ian dim le khaw, i fim i tiin porh dun hnel hno mah i, thutak vum ah sual hnak bawn hnel hno sawn i si. Ciamanin fim hnak tu Pathian in a hleng hnak, fim hnak tu vancung in a hleng hnak i lo i, leivum fim hnak i rauhla thawn a ral dunmi fim hnak i ai khuasia fim hnak sawn i, iksik hnak le panghap hnak ian a um hnak hmun ah buai hnak le phat lo hnak a phun cang um ve i, i khal selai van in a hleng hnak fim hnak tu zeidang tah in a thiangmi fim hnak i cia hlei ah dap hnak in dim ai, a lungnem ai, ponkam thiam i, ninghiau thinpem hnak nei ai, na per pha ai, thei suak ruai i, hleidan hnak nei lo ai, ninghiau thinpem hnak nei ai, na per pha ai, thei suak ruai i, hleidan hnak nei lo ai, tidun khelh khai nei lo i, cia rem hnak a bawntu te ai dap hnak thawn pawi hnak hlai ci in amah te khawm hnak a thei he phat hnak i ti khia tun ning hla caan ah Pathian thu in kin rel hnak sau ngai siar i sing. Kin zaten tu i sing a hlei ce in tun hnia, he min Zanniat Christian, Zanniat Foundation US ten fim hnak lamah, zir hnak lamah thazaang a pe dun hnak sungin Pathian thu hmun dang a umtu te Pathian na partu te i hlah le ko Pathian full time a Pathian na partu te i hlah le ko Pathian thu in tin thazaang lang he a poimawh ngai hnak i ti hnak khai tun hla caan ah rel bet i nuam zeiman ti fangin kin feh dan, kin thukeng dan he Bible tu kin Zanniat Foundation i bang pan cia kin foundation he Bible i hlah le ko tu feh khelh he lo bai niu i. Tun hnia caan ah hetan i rel nuam hnak tu hei minung tampui in leilung vum ah fim hnak pahnih um i tin lai ngan thiam ten ti. Cia tu zei fim hnak i ti fangin Kawl pon zong i le sing kho tu penya ti hnak le tenya ti hnak khia um i e ti. In a pui ah mi hrekkhat in fimhnak pathum um i tiin khai lo ti dei. Cia tu mi hrekkhat in fimhnak pathum a um hnak tu, po fim tia sing. Heta hmun ah a nei cia hnak, khatlam a ti hle fang tu talents ti hnak, talent hnak le lehsawng ti hnak um lak sung in nu sung a kin suak fang a kin nei hnak fim hnak i tiin khia lo ti tia. Cia he po fim tiin kin lo let sa dei le. Tun hia caan ah zei rel i nuam pa ti fang in fim hnak pahnih tiin thufim te sung a kin zir hnak tu pakhat tu tingya a zirai thiam hnak, thil hnak, fim hnak. Pakhat tu fim hnak ti hnak tu a su a kaung khuai chia te daw tabo ti hnak. Sia le pha hlaidan thiam hnak, fim hnak, cia fim hnak tu mi Bible thiam ten pathum in khan le pakhat tu human wisdom ti le minung fim hnak tiin tia. A pahnih hnak ah tu tuna kin zir hnak, zirai fim hnak ti hnak he zata sing. Kin kul hnak, tun hia caan ah tuna kin bawnsan hnak le fim zir ti hnak ah kin fehpui hnak, cia zir hnak hia fim hnak i tian, i khaman se lai, leilung mi thiam tein a ti hnak tu pathum mi ti cia tu human wisdom ti le minung a fim hnak. Pahnih hnak ah tu demonic wisdom ti le khuasia fim hnak, khuasia fim hnak. A pathum hnak ah tu godly wisdom ti le cia tu Pathian mi fim hnak i hlah le kho, wisdom from above ti le vum lam fim hnak tiin ti sing le, lingten tu i sing cia leilung vum ah tun hia kin zan a te tu mi voi ze khai ti dun de le leilung vum ah mi voi pakhat khai um lo i ti khia tun hia caan ah rel ve di nuam. Cia kin fiang tu hnak in tu a zoh suam dun khai i lo in, kin ling tu hnak tu leilung vum ah mi voi pakhat khai um lo i ti kin fiang hnak tu Falam ah um i le sing kho kin za ong hnak tu pa sia ti hnak a cak lai ah, naupan lai ah hmu ong i. Mi hrekkhat in pa sia tu mi voi mi in hia it thai, a rim ro, cati cati ti le. A fim dan tu ruat tu i lei, zing khang tho pa in pa sia ruang ro hmu tu lo i si, thau ngiau i maw. Zeiman in thau ngiau i, ruat fang in a thau ngiau hnak a sullam um tu i, a dik ve um tu i lo in a sullam um tu i. Cia a sullam niu tu zeiman ti fang in, zing a tho sawng fang in van kai ah, van kau tlang ah kai ah, cia tlang vum ah kai ah cia ding ai cia Falam khua pui cuan le meikhu a tamnak hmun ah feh dei ti. Cian zeiman a meikhu tamnak ah feh dei ti fang in, meikhu tamnak ah tu mithi, Kawlram tu mithi um fang khai puai zawk pah rong ur ur suang man in, puai i hlah le kho ani te puai le mithi ah buai lo in, rong suang, a zeimaw suang tu i tu teng teng i tin, hmu le cia hmun e fehter to de le rong lo pe de man in cia rong ur ur ai man in lo thau i ti hnak tu minung hluak ten tu hmu thiam tu i sing. Tun hia caan ah mi voi pakhat khai um lo i sing. Zaniat kin pastor, Pastor Albert in hetin ti ong i, Zaniat te tu nau awk le kho kai tu nau hnawm awk ti, nau hnawm awk pakhat khai um lo i sing tin lo ti ong i. Nau awk i sing, nau hnawm awk pakhat khai um lo i sing. Cati bang fa in leilung vum ah mifim, mi voi pakhat khai um lo i sing. In a pui a kin fim dan bang lo i. Mah phatnak tu ah cu kin fim law law in a pui midang ca tu kin a kin voi. I hlah le hmailam ca tu ruat thil lo na pui. Tun hia caan ca tu ruat thil law law kin fim hnak cia tu leivum fim hnak i tin ti kin fiang tu i cia tu leivum fim hnak. Mah ca lek tu fim law law, midang ca tu fim lo, midang ca tu ruat cuang lo, mah ca tu fim cia he minung fim hnak cia man a Paul in minung fim hnak tu tin ti dei. Cia man in Greek tein Jesuh hnenah a hmu hiam hnak tu zei tu i pa a sual si hnak tu Jesuh tu mi voi ti, zeiman mi voi ti fang in cia amah sual hnak nei lo ing ti na pui a, mifim i le kho tu amah ai thih hnak khop a sual hnak a nei lo fang tu amah le mah hawk dun ben tu i cia man a hawk dun ben lo man cia thi rori man in cia a voi tin ti. Unau tun hia caan ah cia fim hnak he Pathian in kin suah sawng pa in kin pe. Khatlam rel le sing ko minung he nautat dun pha um lo i zeiman ai su khai Pathian in fim hnak kin pe ṭen ah cia kin fim hnak tu kin pumpui khap khat ti dei sing. Kin khap khat le khap khat lo tu ling lo na pui. Kin cawm dun hnak tu in Pathian ai kin pe hnak fim hnak i ti niu tu tun hia caan ah pakhat hnak fim hnak rel ve ti i. A pahnihnak fimhnak tiah kin Bible scholar ten kin tihnak demonic wisdom tihnak tu zei tu i pa ti fangin tunlai ah kin he leilung vum ah um i sing i khaman selai, Pathian in Satan ram ah pei, ciaman Satan thuneihnak nei lai. Cia Satan in kin zawl biang bo a cia thil pha bawn lo a thil pha lo sawn bawn tek li. He tu pha tu lo i tin khai ling na pui, tum tek hnak thawn sual tam ngai bawn. Cia manin Bible kin ti hnak tu cia Satan tu kin uktu bawi ai manin, kumpi bawi ai manin, anin tu thutak ling tu lo hnakin kin hluak he kin khamsa i e te. Tun he caan ah kin masong khai tu seh, heta hmun ah sik tu i lei, milian i he tu rinsan tlak i ti niu niu in kin na per hnak he tha kin pe awm ti fangin kin pe lo tam ngai um thei men i. Rel not riang, Pathian in Israel mi te Egypt ram ah kum 430, zali na pui 430 ti tu Joseph a hleng fangin a pa hleng hlan ah kum 30 lo hleng man, 430 a hleng ah na a per hnak song he zei kha ngai ai pha nei lo i ti ling i sing. A ngai hnak tu ngasa le kha piat tia sing. Kinin tu kha suat ti le piat he lo ngai ngai. Cia he a ai hnak i tu i ngai te to vek i. I na pui a cia zei kha nei lo na pui a, a hnukhum ber a Pa Pathian in he thil ai caan kul, thil thupui bawn tu manin ning in hiang te hmuahhmuah a naih hnak te zawt tu i ngen tu i lei cen ning pe tu i tin ti fangin thil 10 lau kul a bawn hnak songin 10 a khim tu fangin tu a in hiang ten 10 bawn fangin lau ngai manin a zawn hnak te a ngen hnak te hmuahhmuah a fepui tu i tun tu i tuah suak tu i tin ti fangin i rel liam hnak tu kum 4 sungah a hlawh hnak a ngah lo hnak hia a hnukhum ber the last minute ah Pathian in Israel mi te hnenah per kul loin ngah ruai. Cia a ngah ruai hnak tu zei hnak i pa ti fangin ram thing ram ro ah nelrawn ram a feh fangin Pa Pathian in Sinai vum ah tlang vum ah a ti hnak tu ke 4 le kum 30 song Egypt ram ram dang ah i thu za loin keimah Pathian i pon loin um i si. Cia manin tunah i pon tu hnakin pon hlam sa tu i law tin pon hlam sa tu hnak le cia amah cai pe sal tu hnakin Pa Pathian a hmuifu a pe hnak sawn khia ling thil i sing. Unau tu nia caan ah Pathian a hmuifu kin pe hnak tu kin khua, kin ram, kin harsa tu te cai bawm tu hnak ai kin pe hnak sawn i ti a ling fiang tu ten tu a naih hmuahhmuah pe loin khai ni siar cangin mi harsa te bawm tek ṭiau i ti khia hmu thil i sing Pathian a pe hnak. Cia manin unau tu nia caan ah cia fim hnak, ling thil tu lo hnakin Satan in cia fim hnakin kin lo khamsa dei ti khia hmu thil i sing. A pathumnak fim hnak tu Pathian hnenah fim hnak ti khia hmu thil i sing. Cia fim hnak tu zei tu i pa cia tu amah vum lamai kin nei hnak fim hnak i cia tu amah Jesuh Khrih tu i autu Bawipa i a neitu te hmuah khia cia fim hnak na i ti khia Bible scholar te ah fim hnak pathum a khan hnak songin cia he tun hna caan ah com niu in a introduction tia sing thuhmai hoi in rel i nuam le a hnia mi tungah i siar hnak songah James laikuat hnak a khanpui 3 songah kin sik fang tu u le naute ning he mi hmuahhmuah i saya lo i tum mah i law ti kin tu saya kin hiam ngai. Kawlram am tu saya hiam law law a zei zongza le ling dun hna le saya saya te kau dun. Cia man a Zokhawthar ah tu saya te kau dun le a hnawt a ber ah tu zinna saya ti le a hnawt a ber ah tu tana saya tin cang e ti. Kin hiam hnak tu saya ti hmang he kin ang rau kei he zei saya ing ti he ling dun ngal lo. Cia manin saya tu lo hiam mah i law thukhan hnak ah ning tu double tin ti le a rauh ngai a thukhan hnak tawk tu i si kho e tin thu lo kin rel le a hnia lamah hai pang ngai ti kin lau manin James he Bible thar a thukham thar, a thukham thar ai thufim te laibu pakhat a dah hnak i manin heta hmun ah kin hmun hnak tu hei fim hnak heta hmun ah James in tu fim hnak he a context ah tu fim hnak pali um i e ti. Cia pakhat hnak a fim hnak tu zei tu fim hnak i pa te fangin leivum fim hnak ti. A pahnih hnak ah tu ral dun fim hnak i hlah le kho thiam hnak fim hnak. A pathum hnak ah tu demolished fim hnak ti le cia tu khuasia fim hnak ti le a pathum hnak ah tu vum lam ah fim hnak ti khi a hmu i si. Tunia caan ah cia kin hmu hiam, kin sik hiam hnak tu zei tu i pa ti fangin James in hitin ti. James hi Pathian mi ni siar cang song en tu ṭio i a thifang ṭhia in cia ani he zei tu par i ti he ling lo na pui a thifang in a khuk sik le a khuk a sah pui hmu fangin aw ani he ni siar cang in song en tu ṭio i ti he a ling hnak i ti khia, kin Bible thiam ten kin rel hnak i, i rel hiam hnak tu he i u le nau te ling hai pang ngai tin ti manin fim hnak ti hnak a ling hnai hnak tun fim hnak nai le ling thiam hnak nai tu um awi sim tin ti fim hnak ti hnak le ling thiam hnak ti wisdom le understanding ti hnak he kop dun ṭio i. Cia kop dun ṭio hnak tu Job a khan pui 28, 12 hla le kho 28 sungah kin rel sal hnak ah tu fim hnak ti hnak le ling thiam hnak, fim hnak kon in ngah pai si ti. Fim hnak tu Pa Pathian ki hnak in hleng a, ling thiam hnak tu sual hlum hnak in ngah i tin ti. Tunia caan ah minung tampi in Pathian he ling i sing, in a pui a Pathian he ling thiam lo i sing. We know, but we don't understand. Ling thiam lo i sing. Pathian he na le lo i sing. Ai sui pa ti he ling thiam de lo i sing. Cian lak song en tung hna caan ah cia fim hnak song ah pakhat hnak fim hnak he ti na ti hnak tu ling thiam awi sim tin ti le nai tu um awi sim, cia fim hnak nai tu um awi sim. Um i le kho ti a nun can pha hnak in la ruai tu se ti. Tunia caan ah i rel hiam hnak tu he i, hetin a hnakum ber ah rel i hiam hnak tu. Cia fim hnak a nei tu ten tu, pakhat hnak ah leilung vum fim hnak a nei tu ten mi tu a rel zo i sing. Cia fim hnak a nei tu ten tu midang ca phat hnak bawn tuk lo ve. Cen cia hnu fangin thiam hnak a nei tu te, intellectual te a sing, a hlei ce thiam hnak a nei tu te tu mah le mah porh dun hnak in caan hmang a. Cen ram, zei te sing, khuasia fim hnak ten tu midang ngah tu hnak khai block ṭio i, midang co tu hnak khai daih lo a mah le ka co hiam hnak te khai nei dei. In a pui a vum lam a fim hnak tu zei tu i pa ti fangin a thianghlim ai cen dap hnak in dim ai lungnem hnak pawl kom thiam hnak cen ning hiau thinpem hnak nei i ti. Cia fangin an hlaidan hnak kha nei lo i e tin cia fim hnak khia hmu i sing. Unau tunia caan ah fim hnak cazah um i le kho cia fim hnak song in zei tu tunia caan ah kin bawn hnak tu zei tu i ti fangin zir tu fim hnak khia min nei ve se lai ti hnak khia Pathian a kin pe cia hnak fim hnak song ah kin bet tu hnak tu zei tu i pa ti fangin cia zata sing tingya ti hnak zir hnak a thiam thil hnak fim hnak ca na kin per hnak i. Minung tampi in cia tingya kin nei fangin he khat lam ah ruat fangin tu minung tampi kin mah ram ah tu mifim kin ti hnak a dang ngai i, mifim kin ti hnak tu degree nei te khia mifim ti dei sing, degree nei te he mifim i cuang lo i, zeiman ti fangin lai thiam na pui a fim cuang lo khai mu i sing. Kin ti hiam hnak sawn tu cia fim hnak phun dang dang in fim hnak khia hmu dei sing. Cia hnak song in cia zir hnak tu ah kin na per hnak song ah tunia caan ah thil pathum in rel i nuam. Pakhat hnak ah cia fim hnak a bawm tu te, pahnih hnak ah cia fim hnak bawm hnak dong kul te le cia fim hnak a kul te le a dong tu te tin pathum in rel i nuam. Pakhat hnak ah cia fim hnak bawm hnak tu ai na a par tu te songlawi ngai i. A pahnih hnak ah cu cia fim hnak zir ben lo ai khuting a ti hnak, a fim hnak nei cia hnak song in cia bawm tu tu in thiam hnak tu ai zir kul man in cia a dong kul tu te he lo um ve. Cen cia a dong kul te um bang pan a dong tu te khai lo um ve. Cia hnak song in tunia caan ah pakhat hnak ah a bawm tu te um bang pa in a dong tu te um ai, cen a bawm kul hnak thil pathum um i. Cia hnak song in kin vek sen in kin thupui. Tlawngta um man in tlawngsia um ai, tlawngsia um man in tlawngta tin ko thil hnak i ve i ti kha tu Pathian na par hnak song in kin la ruai nuam hnak thil pakhat um i. Cia bang pa in a dong kul hnak te hi ai sui pa ti fangin mi harsa te. I kha man sele tunia caan ah mi harsa te tin ti le kin harsa ti na pui tunia caan ah Bible in kin rel dan fang tu kin harsa in a pui minung tampi in kai tu i harsa ze tin minung lam hnen ah rel thliah thlau, rel thliah thlau he kin hiam ber i. Unau tunia caan ah na harsan hnak le i harsatnak he midang rel he phangai i cianak ta in Bawipa Pathian rel a, amah daihdan ni va um a, amah hnenah Bawipa i harsa i khaw, nang a rem ti fang tu, bawmtu i petu law tin Pathian kihzahnak thawn Pathian keham ah kun a ngentu ten tu Pa Pathian in a bawmtu te thinlung ah na per in bawmhnak hi kin pe dei ti khai tun zan caan ah a rel ve ding aw. Kin harsa man in mi hnenah, mithiam, mi naite hnenah le rel i le sing khaw, cia relhnak he kin nunhnak ah thupui lapui in um thei lo men i Pa Pathian kihnak le Pa Pathian ithnak in thil he hleng hmasatu te ti khia tun hna caan ah hmun dangdang ah ram dangdang umtu te kin harsa kin kul i le Pa Pathian hnenah rel a sing khaw, Pa Pathian a bawnhnak a fate thinlung ah na par tu ko i ti khai tun hna caan ah rel bet i no. A pathumnak ai kin relhnak tu a dongtu te mituai kin ti bangin Pathian hnenah hlenghnak fimhnak tu kin dong fangin kai tu se. Ai kai tu i lak khai kham lo, kai tu cetei kham lo, kin tha lo ti he rel kul caan kai tam ngai um dei. I kha man se minung tampui tu keimah lek dong ang kho midang tu dong mah se lai ti thinlung naihnak niu thawn khai. Ina le midang report hnak niu thawn khai thil he hleng ṭiau dei. Ling tu i sing, na kin per fangin, kin na per tu te he, zeitia sing, hlaidan nai, kin tu kin ling na pui kin bawm lo, cati, cati, ti khai, thil he rel sual bai niu i. Pathian hnenah hlenghnak, fimhnak in tu, aw, ning na i bawmhnak ngah in khaw i ang zei i khaw. Midang kai mai tai kul tang um ni maw, kai tu Pa Pathian ning hiau in kang ten tawang khaw, hetin khai cang thil i khaw, ti hnak niu khai, a thupui ngai in, mah le mah khia, thupui lo i lo in, mah le mah hnak in, midang ithnak thinlung, midang thinlung thianghlim ngai ah, ruathnak thinlung khia lo nei kul dei, cia fimhnak tu vanlam fimhnak i ti khai tung hna caan ah cia fimhnak sung in rel ve nuam. Cia man in u le naute, tun hna caan ah, minung a thiam i si ko pha i khaw tin, thazaang pe dun he phangai i, ina pui a Bible in kontin kin rel pa ti hnak sung in, pakhatnak ah fimhnak, kin kulhnak sung in, cia zirhnak kin kul man in a bawmtu kul a, cia bawmtu te tun hna caan ah Pathian ai hmanghnak fate i si. A panihnnak ah cia a kultu ten khai kin kul i ti men lo in, mi hnenah rel men lo in, Pathian hnenah songenhnak thawn, Pathian hmai ah ninghiau ngen in, bawmhnak ngen in, Pathian hmai ah kun in, songenhnak nei le sing khaw. Kin um hmun cang ah Abraham a Pathian, Jacob a Pathian kin ti de hnak tu, a nu le pa in, na un na rek tu thotho tlan tu teu law tin tlan ah, a vak fangin hamlak ah a it fangin, lung tampui um lak sung in, lung a it, a lukhum tu hnak ril a, cia lukhum niu thawn a it fangin, vancungmi zan ah, likkha in, a zu hong hmu ti hnak khia hmuising. Relhiamnak tu Jacob a Pathian ti hnak tu min kin ling lo kha si lai. Pa Pathian in kin ling a, kin kulsamhnak kin ling a, kin daihnak kin ling i ti hnak khia Pa Pathian ni ser cang kin ling tu hnenah au a sing i, rel a sing i, Pa Pathian in kin bawmtu ngawn i khaw, kin harsa man in minung le rel tum lo in Pa Pathian kihzahnak thawn rel a sing i khaw, Pa Pathian in kin bawmtu i, cia fimhnak a neitu te tu mah ca lek i lo in midang ca, phunpui ca, Pathian ca hmang dei. A pathumhnak ah cia fimhnak a dongtu te niu niu in khai, fimhnak zirtu hnak ah, tin ngia ti hnak zirtu hnak ca kin bawmtu te in khai, lehsawng niu maw, bawmhnak niu kin ngen fangin, tlawm niu tu na pui, arsa pakhat tu ro fangin cia minung pathum a ai fang tu kin kham ngai tu na pui, minung 30 a i sem fang tu tlawm niu ṭen ngah tu na pui singah, cia sungah Bawipa Jesuh Khrih um i le khaw, cia tlawm niu in khai tam ngai kin tha tu thotho man in, mi khai dong tu ve seh, mi khai ti hnak ruah hnak thawn i tu seh, a petu lam sik lo in, mawhluk lo in, midang tu cetin dong kai tu dong lo ti hnak ni um lo a, khat le khat ngaih dun ngai le it dun hnak thawn a sem niu a, Pa Pathian a lai ah dai le sing khaw, cia fimhnak in tu, mipu, Pa Pathian sunglawi ruai ai khaw, mah innsang ah nuncanghnak i ai khaw, phunpui caah hmuifui tu i ti khia tu hna caan ah fimhnak, leilung vum ai Pathian ai kin pe hnak fimhnak le cia fimhnak tu a hampan hnak tu Bawipa kihzahnak thawn hleng i man in kin fimhnak a zir kul ti Pathian in kin ling man in nu kum sungah hla 9 kin dah a, cia hnuah fangin Kum 3, a kum 18 tian nu le pa i cawmtu tia sing kin mah lam level si kha sing kho. Kum 10 cia tian cawmtu kin dai, minung he a cawm dun tu hrimhrim a, Pathian a kin bawn hnak i cia kin hlahsah thil tu Pa Pathian amah le kin kulsam hnak kin hlah thil manin amah kihza a sing i Zaniat fate kin bawn hnak ah Bawipa Pathian kia kin lai ah um tu ṭiau seh lai. Amah le kia kihza rinsan in a mithmai sikin um te na sing i tikhia tun hia caan ah Pathian thu a forh dun kin ben hnak i seh lai. Pa Pathian in a ngaitute kin veksen bum ah Zaniat fate Pa Pathian a lai ah dah a sing i Pa Pathian le kia kin song lawi ruai tu le hmuifu kin pe ben tu i ti ling kong in hngal hlah sing i Bawipa hmai ah kun in kin khuk bil in song en hnak nei tam a sing i ti khai tun hia caan ah sawm dun ve di sing. Bawipa in a ngaitute veksen hmuifu kin pe tu seh lai. Kin Pathian in Zaniat Foundation USA na par hnak hmuifu pe tu seh tam ngai a. Kinang ze thupha lapha, fimzir lai tute khai tu seh, taksa lamah tlawng kai tu i tu seh, rauhla lam tlawng ai tu seh, pumcawm hnak ai tu seh, a zir kul lo lek i sing, ceman cia Pathian rinsan in zir hnak nei ṭen tu le sodun hnak tam ngai kin nei sah tu Sia Robert Buma ang hnak rel zo lo nei ing ti kha live stream song tel le mipuite hlirtute che ai aw in chancha in he hmun an ang thu na rel ing i le tunia he India lam tu sun khawm tu hang man cia chan chom niu kin hmang sa hnak i le hlirtute kin veksen khai hnempui ngai tu ti he um ing le kinang ze tun hnuah lamah khai ram le miphun bawm dun hnak ah bentawp in kin telpui tu khai na sawm bet kin hiam i tun caan ah pe a sing kho, thuthan hnak like le share niu te khai kin bawm bet bo manin kin ang ze pe in, tuna share 42, like 54 um zo i comment kawm ai lo tin, ning bentawp in kinmah mi le sa kin mi song ah ling lai lo tampui um lai, ling na pui ca ling lo bawn um lai khai tampui um i, ceman cia phawr dun a sing i phawr dun tu tu kin per vau i thuthang pha rel tu tein Pathian thu rel cia ngai zuam le nguam zuam lo tu kinmah lam in a pui cia Pathian a i per vau pe hnak tu ani te rel tu ve ti bang pa in, tun caan ah kin ram bawm tu hnak ah au i sing kin au bentawp in per tlang i sing in a pui khal kho a bawm lo tu te le a bawm tu te tu Pathian in kin vum ah kin thinlung song ah a thar in thazaang kin pe dan he tum che tu i ti kha rel bet hiam la in sawm ria sing kho tun caan ah lamawi kin awi tu in Monica Mawi hnenan lamawi kin singer man lo lak song in khai caan kin pe ṭen ṭo de le tun zan ah khai a caan neih sun kin hmangpui le sal tu in sawm le sal sing. Aw, remcang deuh lai lo ti le Dian Bawipui hnenan ama remcang hnak la fing hnih in maw kin awi rih tu seh lai ceta tingan kul dan in rel dun bet le sal a sing. Bawipui nong neih la kin awi rih tu law. Hello. Kin la sathiam Mai Monica man lai lo i tu i le ka man pe ang kho. Dampui in khai pe le ai kho. Tuna i satunak la tu mi tua Sia Robert in khai pong i le kin rel, tam ngai kin rel i le mah pon mah lai maw. A dik ngai in hmang a sing i ti dei le keimah khai dik ngai in he hmang thiam lai lo ing a zir thliah thlo teng ing. Caman cia a hmaan a dik lo hnak ah kin el ṭeiṭo de mah i el hlah, el mah ti hnak la sa tu ing maw. Kin pon kin lai te kilkhawl kin kul i ti hnak Salai Damzamang ei lai le amah he tunia he lam he a cak ze lo man cia rock la sa tu he i remcang lo i ti man ka man sang kho. Amah bangin mawi ngai sa thiam duh lo na pui le sakul tin he lingman siapa i a pong hnak thawn a kaih ngai man cia sa tu ing kho. khelh leng khaw i hau ma lo maw, Salai Dam Za Mang? Lingnak tlawm maw ling lo, poi cel lo sawn i, ruahnak tlawm sawn i maw, ursannak nei lo. Pathian pehnak vekin pon ngaisung ciah co law, nauta upa um lo, kin pong suak dan te, ralring sing le kin phak, a cang in cang lo i, mah pon hmang pha um lo, nei lo de bangin, mi in mah pon mah lai, a kilkhawl thiam bangin, nang le kei in kin pon kilkhawl ve sing, ruahsannak tiin hmang khai, a ngaingai tu umnak, kumkhua tiin hmang le khai kum zangza sawn i, oh, elma, elma, na lingnak el lima, mah pon fang lo mang ti, na lingnak el lima, oh, elma, elma, na hihnak el lima, pon fang mang dan ka nal tu, elma. He zaina in in sawm, dauzal men lo in, lungthin khat in hmai ah ralring sawn sing, lingnak pe dun i sing, ruat hal lo thei man, tun khang phor dun i sing, a coi lo, coi lo, kin mang hnak vekin pon, kinmah hrimhrim in, a kil dan hong dan thiam in, upat hal lo in, mi in kin pon kin lai, zei kin siar sa i, a ruat ve te lo i sing, a phunpui unau, tahthimnak can ai ah santehnak sawn i, ṭuanvo tiin hmang de khai pervo tu sawn i, oh, elma, elma, na lingnak el lima, mah pon fang lo mang ti, na lingnak el lima, oh, elma, elma, na hihnak el lima, pon fang mang dan ka nal tu, elma, elma, na lingnak el lima, mah pon fang lo mang ti, na lingnak el lima, oh, elma, elma, na hihnak el lima, mah pon fang lo mang nal tu, elma. Elma! Ca ngawn i hang, el ṭaito de ma hang i maw? Tuna khai pakhat sari ang kho. Tuna i satu hnak la tu, it hnak la maw, love song sang maw? Hemi la he lungthin kehkhuai zan ti le la hming he maw? Mi tua lam ai, Zanniat Fahniang Au Aw ti hnak ai ngantu pa, a satu pa, Salai Hamham i rual lai la thotho i le. Ca lungthin kehkhuai zan. Lungthin kehkhuai zan ti le a la hming he. Hemi la song ah he a la cafangte, a laifangte i sik fang Rosie ti hnak khai um i le. Rosie ti hnak fanu mawi in he a lungthin kehkhuai tun lo bawn in i maw tu ling lo maw? Ca tu tun lo kin telpui ben fang zawt le a sing kho, a tluan thu he ling sio lo ing le, lungthin kehkhuai zan ti hnak la sang maw? Zan siar, zan siar lai dap liang hnuah, vanzawl tlang in kap aw zai. Rosie, zan khat kapnak mani nuam lai caan te hai malaw. Rosie, na feh liam hnuah zan ah zan dap pangpar te voi Thlanrawn zatlang thim lam tluan ah santlai lo vau a kai kap zan. Nan zan khuasau i hlup zan. Nan zan mangsia i pe zan. Nan mitthli thawn i hrum zan. Oh, lungthin ke khuai zan. Hey! Rosie, na feh liam hnuah zan ah zan dap pangpar a ke voi Thlanrawn zatlang thim lam tluan ah santlai lo vau a kai kap zan. Nan zan khuasau i hlup zan. Nan zan mangsia i pe zan. Nan mitthli thawn i hrum zan. Oh, lungthin ke khuai zan. Nan zan khuasau i hlup zan. Nan zan mangsia i pe zan. Nan mitthli thawn i hrum zan. Oh. Nan le kai hnuah ka per zan. Oh, lungthin ke khuai zan. Lungthin ke khuai zan ti hnak la tu ca ti i le. Hemi la sung ei Rosie ti hnak zai le si ko tu a rang ngai in amah he lo pun tu le lo. Ti niu na ca hiam, ning mu naih hlah maw? Tun hnuah he hnuah, i peh roi le si peh le ang kho. Ning mu naih hlah. Tu selaw, kin ang se, la ngantu khai thiam ngai, a thuthup niu he, a kon tiang ti he, a ling thil laklawh lo niu a ngan thiam he na, a hming niu khai he, phuahcop in he, amah hming ngaingai hmang siang lo in la ngan tu tian a lo suak le. Ca he, Kawl pon zong in tu, a nuhpi nia ti ca, kin pon in tu, he mah i a lungsuak hnak la rori, a ngan hnak ti he lar ngai le. Tam ngai, ngan am am tun khai, saudun bet kin hiam he hmun an i le, tun caan ah khai, Bawipui nangmah hneih la tam ngai kin awi, kin saksa ca, ram le miphun caah, kin benza in kin um hmun ah, cet thil rian tu seh, kin nei hnak niu te, kin ma rori tum a, ti niu a, ram le miphun ca kin bawm hnak he sawnglawi ngai ko ti kia, ang thu na rel kin hiam. Tun caan ah peria sing kho, ca zo ah, Delhi lam in khai, lamawi kin awitu man celep zo ti zaman in bu kin lum ngai le, tun caan ah, thu in sawmdun hnak in caan hmang ria sing kho. Kin Zaniat Foundation, hemi Zaniat Foundation ai na per hnak ai kin kong hoitu Pa Bawi Cin Thang hnen an, fim hnak lam ah kin thupui dan te le, kin na per hnak ai, hnempui dan te, ramsong rampua kon tiang an a per tiang niu te khai, bawmdun hnak thawn pe in thu la kin hlawmtu in Pa Bawi Cin Thang na sawm i. Hello, hello, ram cangcang ai umtu te, Zaniat Foundation USA in ning kut nem, ning awi ing ti he, kong hoi rin khat ni rin rel tu ti hiam i. Tun caan ai, ti bangin Zaniat Foundation page niu hmangin tlang kin au te hnak he, pasal lo le mi tlawm niu i in um hnak i le la te kin awi ai zan siar hiam kin buan tu cang ah ram dang dang in khai caan tam lo kin pe pastor te pa in a dang a dang tin niu sawm dun le le tun cen he, kin pupa te dum de niu in tu lo kin dum kin de ria rau, kin cak ria rau in cen tun ah tu la thawn kin awi tu te khai minung kin tam rau. Delhi lam in khai ca zing hma rau sei ku de da pui ca, lo kin ṭang pui ṭen ṭau. Ca kin sun le zan bang dun lo hnak he, nitla hnak ram lam ai umtu le nisuak hnak lam ai umtu te he kin harsa hnak tam rau um ca. Ca lak song in khai kong kin hoitu kin Pathian he an le lawm i sing. Ca timi niu he kang rual tlang a sing kho. Kin tu mi ten ziak ti dei cang ti fangin, i miphun ten ziak i bawm ngai ti ruat loin, i nun song niu ah i miphun caah zei pe ben ve ngang ti he ruat a sing ti he, a thar in he tai um duh te he thazaang pe dun khawm in, cami niu he sawm dun khawm kin hiam. Ang thu rel he thiam lo fangin tu mi he ruat ruai tiang thei man in he ti dung niu in tawp roi ria sing kho, thu dang rel he tui sing. Tuzan caan ai Zaniat Foundation kin buan fangin a ngom lai ah ai suk a thiam cia lo niu in lau ngai kong in um le mipui song ai thuzawt nawm hna le comment niu song ai um hna niu he kin mal ling ban tawk mipui ling pha te hna niu he rel le ling roi dun kin hiam i. Hrekkhat ten zeiman hiang buan a lap song sai si ti mawl hun a niu ka lo um i. Ca khai, man. I le, miphun pakhat i hnak ah, kin hiang cingki mai, kin sik pangin sik a sing kho. Ai su te la he, kin naupang lai pa in he, leilung vum a Chin mi ko lak ah popular ber i ti fang. Cameron Mizo pon chan lo da du i nang ne na tur ti te pawl khia dang ri cat do le ha sat thiam o ve maw ca. A dik be ling lo in kha khia. Ca ca Mizo pon in he la he tam rak puah dun de ca. Amah te lakah tu lapsong la sakul lo i ding kha lo um ai amah te san lai ah. In a poi kuli kho miphun in hak ah. Miphun in hak ah kuli kho. Pathian i dun tu i kin tiang e. I dun tu i ti fang tu biakinn song le ka i dun hnak i lo a, le minung pakhat le pakhat i dun hnak ah tu ca kin kum zir in he Ca Adam te san lai rin ca ki ṭha um lo man na tu a love song la he Adam in tu puah ve ni mu tu ling lo Bible ah tu um lo man in ca tu hnih sa thu ai tung se lai. Bible hnih sa thu reu i lo a. Hnak a hmang i sawn lo in miphun i hnak ah love song la kha kul pah mun um i. Cai man ca Zaniat Foundation ten he Zaniat love song la ta sa thi lai in ti niu he la sa tu tein la kin awi tu ten he mi khun ni he kin zawt ngom ṭhiah lo na pui le. Tin ca sa siang dun hnak i sing ti he mipui ten he na ling ruai dun kin hiam i. Cai man he tu pumkhawm mun biakinn pui khai lo man in biaknak lam ai pastor te, reverend te kin tel in khai tu seh re lai kho. Biakinn sung kherkher i lo man in ca a cang thil tawp in mah pon le la niu tu a cang thil tawp in kin si tu um lo bel bo le pon dang ni phalo hmang a sing kho. Mah pon tu kin ma min phun i man in cang thil tawp in tu lo sa tlang tu dei lo ti le la sa tu ten khai he mah pon mah lai niu he tun cian kin sa sa te cia caan he tam rawk he mi bawn fang in he live song a tel awng lo tu ten tu a ngai tu ten tu ling ban lo thei hna kha tam ro um i technology lamah um hun men man mai lung men ma he ta aw kha direct pom thil lo i le software ni te lo hmang kula harsa hnak phun ca um zan var hak hak in he he lamai USA lai chet thing tu pa Nau Lian Mawi khai tin he Asia ram lamai ni suak dong mun lamai ram lam le kho zan le kho he lama sun cia cia tin cia a nau ta ber zan 7 zan 8 tu zan set tai tu i lo na pui var hak rau rin he mi he cang suak tun he caan pe aw hna cang i niu te he cia tun nia te na khai midang te kin mah Zaniat mi tiang ah la sa tel i hem vei te na khai ning welcome to is ning welcome to ing kho tu ne kin sawm tu te le khe sawm hnuah i cuang lo. Mah ten i miphun hrang ah hin ni tu tel ve ang kho ti hnu lam in tu dawng kham lian ngai in na cang ṭeu i ing kho ti la sa lam ah tha sau tu te pawl khai tu seh. Pa Nau Lian Mawi maw heta screen ru mai la sa tu te pakhat khat hnenah konti konti in bawn thil ve ang konti ti he zawt dun in he dawng kham hong tlak siau i sing ti hna niu he tun zan caan ah Zaniat Foundation USA dinhmun in he rel kin hiam i. Cen hemi foundation in paisa bawm hna niu kin si hnak te he kin mah he ram sung a tlung ve lo in tai per bo te khai he kin ben tawk in he si tlang a ngah hnak niu te pawl he ram sung ah kuat de le pawl kom pakhat khat in aw le citin cia a rang thei tawp in tu rel dun de. Amah zong tu harsatnak pakhat tu kin Chin ram Zaniat ram sung lamah hin Kawl cu zah pat lo hnakin phone line te phiat siau man cia ram pua lam in pon dun Facebook lam in lai kuat dun khai a caan caan pan tu thakhat lai kha kin rai de. Ni hnih ni per ben tu lio paisa pe dun tu ben tu nak he thakhat khat fang in pon dun ngah caan um dei le. Cemi he mipui ten khai ram sung lam ai te ai cefang au cang ngai fim thiam hnak hrang kin ti tun ten kin nen a hleng ang lai hlah ti lo tha sia mai law. Kin internet le phone line te kin man khai international call rori in he la kin Chin ram Zaniat ram ah phone call de na pui he a lut in lut thil de lo na cemi ah internet connection maw cemi lam ah khai harsatnak tam rauh ram pua le ram sung ah kin um de hnak man in kin paisa nei hnak he a rang thei ber mipui hnen thleng thil lo hnak de ka um i kho. Paisa sayin niu he ṭheza te nai cen sayin he pakhat le pakhat ti dun fang in cezah cezah tin he khan niu in ti dun siau in sayin he khum siau i le a petu ten khai tu seh lo. Paisa hleng de lo bang ang Zaniat Foundation ten amah te ai sek i bang ang ti i hrim ṭha ve kho. Pathian in kin ling te ce report te he um siau le tu hnuah mipui hnen than cu ha ngei yang ti fang he he phorh siau le in cemi lai ah cemi cemi tiang he lai in khum siau in tar le nia khua um le i tu i ti khai he um lam hna nei sing. Teman ram pua lam ten khai tu seh tu zan zan ah fim zir hnak lam ah khulu hmang in kin bawm hnak he a men mah i hrim hrim lo i kho lo bawm tlang a sing ti niu he mipui te hnen ah khai ram hnih hnak ai um tu te ram thum hnak ai um tu te pawl hnen ah khai sawm dun le ngen dun dot in hemi. Cen ram sawng lam ai um ten um tu te in khai thil cang sil hna tu zei ti fang in he minung pum mipum cazin ṭhiah rori in he ling dun cawk siang lo i ing. Cen ramsong lam in kha connection phone line te har man in cia tlawngta yangza um, naupang kum 1 hnia pazai um, kum 2 in kum 3 kolak phun hrek kai pazai um ti tiang si dun tu he harsa rauh hnak um i. Ciang man in cia he bawmnak um fang in cia ti ti cia cia mi pakhat fang khat ngah le mi kha fang khat ngah tu tiang he sem rem lo hna ni tlawm deuh pang le tam deuh pang upa tein khia tuat man in cang thei tawp in bawnnak pui cia ai kin khua fang tu cia terin cia dah cia kin thawng ting hra kin pe kin khua fang tu ting 11 dung kin pe phu a ngei yang a ngei ti mi niu he um thei man in cia cia tan Zanniat Foundation USA canca in cami khai kin lingsah thiam tui law tuna paisa Laitlang ah Zanniat ram kin Chin lam ah vek sen khuacang a bawm duh hmang pin kin paisa vai khat kin bawn hnak he tham de lo man in cia tun ṭum ah khelam pawl ah ti salai thuthimnak ah Kawlram ang salai kawh tawng lam ah pe ta salai hmai hmata khauh fang Mandalay ṭaing lam ah pe tu hmata khauh fang Chin pi ne lam ah pe tu tin cia paisa tlawm ze man in kin dai zana per thil lo cia pakhat ah 10,000 ṭen dung pe tu le a zei khat santlai lo man cia ciang caan he kin Chin ram ah vek sen vai khat pan zem tham lo man in cia tun tum tu cia mi duh tu salai ti tu cia kin mah he lam ah i paisa lam ah a kuat dun le ramsong lam te he ciak ni niu te he tum hlen le cia ti ni ti tu cia ti hmiah tu ti he tu rauh sia in ka ko le ta thawn in tu tuat tlang de na pui le in media lam in cia ti ang he ti dun rel dun tu zut zau he ti hnak sa hna ni de um man a co tu tu te mipui ten khai chin sa ni lo kin yang tui lo ti he ta hmun in ling ruai dun in le ngaitham ngen dun cia kin dun he mi. Cen tu hnu lam ah fimzir hnak thui bang pa in a liam ca kha fimzir hnak khai bawm dun zo i sing cen nuncak hnak lam ah khai bawm dun zo i sing nuncak lam hnak lam ah khai tu seh khuacang ah khuasen lut tu he harsa hnak lo um ve le zeiman tu lai dinhmun ah ruah si in lampui te hnawm fang in khai tu seh lampui min hnak te pawl khai he he ramdang ai he ti nga paisa kin phun hnak in un he mang in wula lampui te khai teng te thawn in cek in he Zanniat te he na per khiat lam i sing kho cang in te he media tar zut zau tu hnak he in harsa hnak in um lai man media kin cak lo hnak he tu a rel pham lo in un khan i lo ding cham tui lo tu hnu lam ah cak tu a min khai a chami lam ah kai khai media lam ah he mi tu ning bawm chiling kho ti ang a volunteer i miphun hrang ah chani te tel ben tel ben viang hlu viang kho tin um le sing kho ning welcome in kho tin connection kin bawm chin tui ti niu kai he ramsong lam a hlei ce in rampua lam tu connection kin phana pui le ramsong lam in rampua dawr dun hnak lam ah he tu ni niu rel dun he kin harsa hnak he tam rak um lai ti he ling dun na pui ing chami he ling na pui cha a bawn chin lo hnak tu zeizing lo man in mipui te kha lo kin ling thiam tui lai lampui hnawp hnak te bawn ben hang a tlangpui thu in motor te fe cil hang ui bulo ham lam ah khai cen tun khai he fimzir hnak fe hmasa khai nuncak hnak lam ah ti le khawsik cu lam tu i hang man in simu ni niu te he khuacang ah zem dun tu he tun he kon te fe khat ni aw zeisi zeisi te lei thil salai tet tam hun ber kon ah lei phani ti he si thlia thlo kin tu tan tu fung thawn in pon internet thawn pon a caan caan ah var hak hak in ram pua ramsong lam pon dun caan ah hen Kawlram lam ah i sun caan ah var hak caan he tam rauh hmang ve de ing. Cami ang i niu te he kin na per na niu he vai khat pan kin si niu te khai mipui hnenah hleng ben lai lo. Cen niu te khai na he per pat hliat lo i sing kho com lo in per na pui sing kho ti niu he mipui te Chin Zanniat ramsong ai um tu te tu seh Kawlrawn lam ai um tu te tu seh Asia ram lam ai um tu te he cami niu he Western ram le Asian ram ah pehzom dun nak kin harsa hna niu he cami niu he a tam deuh in rel dun not kin he mi. Cen hemi ah sawm nawm hnak ah tun khai he hemi thu thawn peh lo na pui kin mipui ralkap lam te thawn khai a kul sam hnak te bawn thliah thlang le tun khai he motorcycle si 30 lai tu he tun he si thliah thlo cia mania si hnih lai zong hang maw motorcycle tun lo ah hemi peh ta khawng sin thawn peh pa bu kha cang te rel tu i sing le Zanniat Foundation te he Amera mer man lo minung kin pin bul lo i caman ca USA ai um tu te khai Zanniat Foundation ah ka khai ning bawm men tu ing tiang um in khai tu seh. Welcome dun lo lo ing ti he USA a chi ni khai le dun in mi. Ca man ca kin ram song ah na per tu hnak tam ro um i. Ca hrekkhat te amah te tu au lo i. Zeiman amah te rin hluang lo i hlah. A ming hmuang hlah ing ti pang in cia. A ca mi ni niu khai he rom dung tu rel dun a sing. O. Kin he, hetai um tu te he, kin hming he mi anga hlu cawk lo in cia, hla siar dollar 100 he pe in, minung pakhat in. Cami a kul hmun cang fe le kin hmin dak hnang hnang lo Zaniat Foundation na per hnak a dak dei le. Tuzan a ngai lak la sa fang in he, i hming Bawi Cin Thang in dak tu lo i. A kul caan ah i fate hming in hmang in, i kul caan ah i USA hming hmang in hmang man ca. Hai sui bari Bawi Cin Thang pena hai sui ti he, i pui te kin ling tu lo i, na pui paisa kin kuat duh hna tu, Bawi Cin Thang yang zah pe zo, Pa Dam Za Mang in yang zah pe zo, Pa Neu Lian Mawi yang zah pe zo ti he, sayin tu um siau ca. A tar dun hnel hno he, tum dun hmun ah a thil lo man sayin te tu um siau i, cei man in cumi anga, Zaniat Foundation tu live tu bawn hnel hno, amah te fang khat he khun tu hmuang hlah ing, mipui lek au roi hnel hno zei ti, i hrim hrim lo ing kho, kin nei hna kin pin lo te nin pe ing kho, ti ni niu he, Zaniat Foundation ten kai he, a hlei cen USA lam ai um tu te, a ling lo tu te kha kin um man in cun ni he, lo kin ling sa chem tui lo, kin ben tawk in tu, khon le liam ah ka hlan ta berin, pe tlang hnel hno na pui ing kho, ca ca, in media lam cak lo hna man in, kon ti tian, kon ti tian, ti te he, fian dun zut zo thil lo man in, khat lam, khat lam ah, amah te rin, cati ngawn a nge, cati ngawn a nge, te he um thei man in, cami niu he, ling sa dun chem dun he, mipui hnenah, thu than dun khawm i sing. I le kho thu than dun hna le, ang thu sel hnak tu, heta in, heza in com roi ri a sing kho, tu lo ah ku len khai. Zaniat Foundation page ti niu khai like, follow kin pe sa tu i, cen, la sa fang khai tu, like, bai khan niu pe lo in kha, lai ngan ham niu he ti niu in, ke ke lam ning fung ah ti niu thawn tu le khat lam like, he me tia tau le, tia, mu pian, bawhlung, biau thaw ang mai khu suak suak thei tia tau he, cang chin le mipui te kha che he, la sa tu te he, tha pe a sing, la sa tu te kha he, a caan har rau. Ca sun le zan kin bang dun lo nakin a min, hrekkhat te tu khuan lang rau ria. Tiang he caan pe dun man ca like niu tel live bona la sa caan fang in cami khai te a sing cen thu com rel tu te, pastor te rel la sa tu te leng like pe khai ca. A thil la tha la lek khai lo in thu com rel te khai tu sen like niu pe pa a sing tu te ca mipui lam in he ca ha bawm tu he. Zuam tlang a sing kho, ca fang ca, chem lo pui kha, a la ning chem dan, a la ning na aw mawi dan, ti ding kin va kin ang rau de ca, na voi ze ti tuai chu kin daih ce lo ca, mi voi niu rin, aya, tu nia tu na mawi ang rau, ti fang tu chan hi zup zo tu ca, a song ai chu chin na pe tu lo na khai, chu chin pahnih na khai, he chu chin na pe tu na kho tin, pe ngah thei lio i ti ang man ca ca, mi te pakhat pa, pastor pa pakhat tu ziang i ti le, ka khai vai khat cun ong le. Hming a ling a ling bul lo. Aya, pa te zau sen na hming tu cia hnuk sat vut le cia. I lo, cami ing kho, ti rel tu. Singai, singai. Ka rawi pang, ti cia. Hnuk in sa ti tiang in cia. A simi lo pui kha online ah in cia. A la sa hna mawi lo pui kha tu com rel chem lo pui ta kha kin tha ngah zong lo pui tan khai tu se. A la na thu rel pha lo lo. A la na aw mawi lo lo, na hmel khan na mawi lo lo, ti niu he. Tha pe dun a sing i lo, cia lo cia. Mi niu niu te het tluk in tha kin pe nak he amen ma lo. Cia kin vek sen in kan tlai sing kho, tai um tu te le kin thupui lo, a sik tu te, share tu te khai kin thupui dan bang dun siau i. Motorcycle pakhat in rel a sing kho. Motorcycle ah a kut aw um kul, tauh kheng um kul, dasi thun hmun um kul, supuk tan um kul, taya um kul. Exhaust fan a khu suak hmun um kul i. Taya pakhat um lo fa motorcycle he Tahan ah hleng thil lo a pin sai ka fe kul i. A cabi ni um lo in khai cati ang i, ciang pa in Zaniat Foundation te lek thupui lo, mipui kin vek set a sik tu, tangka a hlu tu, ram song lam ah na kin per bawm tu te he, heta dak ta, dak ta lo, like kin pe ngah lo tu te khai tu se, kin vek sen Zaniat ah pum khat siau sing, Zaniat ah sahlu pakhat tian raih kin nei angin nang le kai kin vek sen Zaniat ca perbo nei in kin dinhmun khan kin bang dun siau i ko ti niu he hnukhum dara tawp dun nakin mipui te ning manai hla like pa share te follow te lo kin bon tui lo ti he za rel kong in com ri tu ing ning manai hla. Pa Bawi Cin Thang naih hla, thil kul hnak le ling kul hnak cen kin dinhmun niu lar ruai hnak in na per hnak thu la cawmfamkim kin rel hnak pum a kin ang ze. Tun caan ah Delhi lam lasa sawm a sing kho singer group te, tun zan he bulum ngai in kin op i le amahte caan pe hnak le a lamawi satu hnak te cen, music instrument zong zan khai tu seh tun zan ah kin suahpui man in kin ang i, i le la sapen ah mipui hnen an sum lut hnak, bawm hnak, mah sen za ṭen lut hnak songai a um za, rel hnak in kin caan pe ci tu man in lo kin hlir tu i like le share in kin bawm rih tu i Delhi singer group te la satu in ning sawm i. Tunai i satu hnak tu Ngai Dei ti hnak la i tu i. Zan mang talin hren man awng lo ram pha ram nuam ah miphun dang thawn in leileng mithmai na ve. Inn le lo te nei lo bangin kin vai hmun dang ah semnung khua le ram ruat in caan liam i. Zei campian ni maw lungzur ai um tu caan, lungsung mitthli thawn in caan liam i. Van va bangin zuang le thiam lo hiam hmun leng thei in caan le ni thar aw suak aw phun dang in. Run rawi peng thawng za dan ngiau in hla lut khal seh lei, hmuh lo lungsung cin ruat in i sen hmun ram. Ni hla siar kong in thin muril song in cuan de i, senpui u le nau te thawn kin um hmun. Zei campian ni maw lungzur ai um tu caan, lungsung mitthli thawn in caan liam i. Van va bangin zuang le thiam lo hiam hmun leng thei in caan le ni thar aw suak aw phun dang in. Thin mitthlam ngawn in um hlen in tawk lut caan um tu, senau u hnawi hlum ngai ngai de i. Vumkhum hnak pit lo, hrennak bang dim lo khal seh lei, cia bang run in nuam um tu awng lo fi. Zei campian ni maw lungzur ai um tu caan, lungsung mitthli thawn in caan liam i. Van va bangin zuang le thiam lo hiam hmun leng thei in caan le ni thar aw suak aw phun dang in. Zuang le thiam lo hiam hmun leng thei in caan le ni thar aw suak aw phun dang in. Ang se ning man ai hla. Hinang se ramdang kin tlang ha dan a kin hleng hmun ram an khua le ram ngai de ing ti hnak la niu thawn kin awi hnak vum a, ram cang cang ai umtu te, live thlirtu te ca khai tu seh, he hmun ai totu ten khai kin ram ngai hnak he kin mitthla niu ah kin um ṭen tu in um ing le. Phaze, tun hnuah lam ah khai kin awi, kin telpui ṭiau tu in a sawm ing. I le tun caan ah peria sing khaw, mi tua kin rel bang pa in, sumsawl lut hnak niu te rel hnak in kin caan hmang tu Leng Thian Hnem Par na sawm ing, nangman caan kin hmang sa thawng law. Hello, ni vek sin naih la. Tuna tu kin Zanniat ram hrang ca thilam. Okay. Tuna tu kin Zanniat ram hrang tiin sumpai thawn in bawmhnak a petu te puang hnak in caan hmang tu ing le cami puang hlan ah, tuna he live 39 lai kin um i le a hlirtu te vek sen in ning support hnak le caan ning pe hnak manin ang hnak thu ning rel ing le cen share hnak khai kin bawm bet bau tu in ning hiau ning ngen bawk, ning hiau ning ngen ing. Singapore lam ai paisa lutnak te relnak in hmang ngang kho, Leng Mawite hnen in dollar 50 dongtlang i sing amah naih la. Cen U Muniu hnen in khai fang 10 dongbelh tlang i sing amah naih la ze miphun i tin heti bangin siang ngai in a pe hnak vum ah tun hnuah lam ah a nun lam tluang in Pathian in hmuiful a pe tu seh. Cen tun ṭum Norway lam in khai bawmhnak dongtlang i sing. Cen Norway lam ai umtu Thian Deborah hnen in, SGD maw, SGD in rel ang kho, SGD 20 dongtlang i sing amah naih la. Cen US lam ai umtu u le nau te kin rinsan ber hnak te hnen in khai paisa lutnak um i le Pa David Nunthau te hnen, Pa David Nunthau te innkua in dollar 50, US dollar mah te naih la. Cen Vanglai RC hnen in khai dollar 50 amah naih la. Cen kin unau te Malaysia lam ai umtu unau te hnen in khai paisa lutnak ni um i le Hmingthup i ti Hmingthup hnen in RM 50 dongtlang i sing amah naih la. Camhmuah he tun kin live sungah kin dong hnak te le tuna tu Singapore lam ai paisa khon hiam tu lo kin um pang le kho, paisa khon hmun niu rel hnak in hmang kho, PayNow account he a nei tlang ṭen tu kin bang kho ca bai khai bai ca PayNow account number 81699646 ceta ah bawmhnak pe thil cen, remcang rih lo, paisa tun ah khon tu remcang rih lo manin khon sa rih tu tiin khai keimah in paisa khon sa rih thil in kho ca manin, tun tei tawk ah khon remcang lo in khai keimah hnenah i rel thil. Cen US lam ai umtu te paisa khon, paisa lut hmun tu zanniatfoundation@gmail.com ah i le Malaysia lam ai umtu te tu U DN Bawipui hnenah a zomzet in khon tlang thil i kho. Camhmuah he tun tian in i than thil hnak te hi le tun lo ah update kul um le kho, vek caan hmang, pe caan hmang le tu in, tun a tu he mai tu i. Hello, nang naih la, famkim ngai kin bawmtu te, caan he hmuah kin hmang hnak sungah rel zo lo, ang hnak, live thlir le kil lo a, sumsawn khai sawm dun hnak he, thupui a, ngaisah dun le lingpui dun hnak ah, hello tiin kin bawm bawm tlang i sing ti kha dar hnakin he hmun an ang hnak thu ning rel le sa le ing. Kinang ze mai, Leng Thian Hnem Par. Cen, pe a sing kho kin caan tuna khai la singer, la sa thiam te tampui tun zan ah caan kin hmangpui le a caan naih sun niu kin hmangpui hnak lak song an Singapore an Abigail Kim in, tunia caan ai la kin awi tu hnak ah na sawm ing. Tunai i sa tuh hnak tu Bawipa kut in hnak lai tu i. He lei puma kin autu Bawi dang um lo. Bawi Jesu le ki kin un ta. He lei bum har tak ki lian pui tho in kai. Bawipa kut in i hoi. Lei bum har tak kin i luat tu in, Bawipa na kut nem neu in i dom tu, vancung khuai hleng tian in. Bawipa na kau hlim hia kai i tuk tu, he lei bum har tak song in. Bawipan misual kin ca in thi tak tuar i, nangmah na itnak fa pawl kia. Harnak mithli farnak i lian tho in kai. Bawipa kut in i hoi i. Lei bum harnak kin i luat tu in, Bawipa na kut nem neu in i dom tu, vancung khuai hleng tian in. Bawipa na kau hlim hia kai i tuk tu, he lei bum har tak song in. Bawipa Jesu in nang ning hiau nak manin, in sual nak hmuahhmuah kin ngai cia. He lei bum ai kin nunnak liam ta in kai. Rauhlan nunnak in pe i. Lei bum har tak kin i luat tu in, Bawipa na kut nem neu in i dom tu, vancung khuai hleng tian in. Bawipa ang seh. Bawipa kut in ti hnak la kin awi hnak vum ah le thazaang pe dun hnakin phunpuite caah kin ang ze ti kha Abigail Kim hnenah ang thu sel kin hiam, tunia bang he cani nipui he Singapore lam mah na per hnak ah a man caan niu i le cami caan niu he miphun caah per ve tuin khaw, tel ve tuin khaw ti he zei komkom in khai hemi ram le miphun bawm hnak caan kin hmang cangin pel awng lo rori a kin telpui ṭiau dei ti khai he phunpuite live thlirtute vum ah lingruai dun kin hiam. I le thape dun le bawm dun hnak le sau dun hnak he a lo vang lo i kin telpui tu i tel tlang a sing i bawm tlang a sing i tun caan ah khai la kin awi le tu in Damzamang hnenan la fingkhat ngai tu in na sawm ing. Kin chan par bang ti hnak kha sing maw? Zeitluk in hiam ri awng i, kin caan par bang ria hnuang awn, song a neu bang i, thinnuam caan um thil a fai, har an nak ian um i, let le tu kin caan par bang ria hnuang. Lung i leng zan ei hla, mawi ngai a suak zan caan, i hna kawl sun ngai tuar ben lo vi. Um har lung leng in kai, zei cam tiang tuar vi. Rel caan par bang ria hnuang. Ai hung kin roihnak man, ti le mei bang kin cang i, se lei pa par bang kai ca in par le tu. Hlan ai kin tawk dun hmun ai, thukhamnak te ruat in, let le kin caan par bang ria hnuang. Lung i leng zan ei hla, mawi ngai a suak zan caan, i hna kawl a sun ngai tuar ben lo vi. Um har lung leng in kai, zei cam tiang tuar tu i, let le kin caan par bang ria hnuang. Khat dai kin sen lo man, ti le nga bang leng thil lo, i khal se lei nang le kei, kut nem neu aw dun in. Hlan ai kin leng dun bangin, leng caan um le tu seh, let le tu kin caan par bang ria hnuang. Lung i leng zan ai hla, mawi ngai a suak zan caan, i hna kawl a zun ngai tuar ben lo vi. Um har lung leng in kai, zei cam tiang ze. Lungleng kul ngai, kin caan par bang lel le thil nawn lo ti hnak niu kin awi, la mawi ngai i, Pa Dam Za Mang naih hla cak lo kongin kin au pui he, he rin ah a cak lo lai kho maw, cak sala tu rock kin au tu ti hnak na pui kho cia he. Next ah tu tun lo ah Pathian caan pha kin pe la kho, rock in kin awi le tui ti khai he ding roi dun ni sing. I le tun caan ah khai Delhi lam in la mawi kin awi ngai kho. Caben ah, tun caan ah, kin op a, a benten kin to pui man tu lo na pui ca a caan com niu kin zawn, kin bu kin lum roi tu siapa in, a suak hlan niu ah, a caan bo hlan niu ah, cucah hnakin caan kin hmang sah le salai ti he, cah hnak lam ah kin ram le miphun ah zeitu bawn kin kul ai, fim hnak lam ah kon tiang in mer thil a sing ti hnak he thucah hnakin caan kin hmang sah le tuin, ralring hnak, rel dun cia kin hiam. Tuna Delhi lam in la mawi kin awi tu in, Gideon Mang na sawm i ing. La kin awi thuang law, ning aw, ning ngai ing kho. Ang ze, tun caan i satu hnak tu, Jesuh a it hnak khia, ling am am hiam ti hnak la thawn, Pathian thangphanak nei tu ing. Jesuh a it hnak khia, le rawl cawk lo in tam in, mei sin ur kul Jesuh a it hnak. Tukin sang hai hlaw. A it hnak ṭam hat neu khai, ka in rel ben cawk lo i, ai caan kut i Jesuh a it hnak. Aw i am hai hlaw. Aw Jesuh, kai na it ve i, aw. Nangmah siang lo it tu dang um lo, aw. Mania ai nang ta in, dunia a ling am am i hiam i. I bawi nun le mai i hna. In zua kai fiang caan na in, zong nun na fiang am am i hiam i. I bawi nun le mai i hna. A it hnak tlam hat neu khai, ka in rel ben cawk lo i, ai caan kul i Jesuh a it hnak. Aw i am hai hlaw. Aw Jesuh, kai na it ve in, aw. Nangmah siang lo it tu dang um lo, aw. Mania ai nang ta in, dunia a ling am am i hiam i. I bawi nun le mai i hiam, lehlul cawk lo in tampi, ngaihsun nurkhun Jesuh a Thutling sang hai hlawm. Mania ai nak ta in, dunia ah ling am am in hiam. I bawi nun le mai i hna. In zuak ai hiam nak ta in, song nunnak siang am am in hiam. Jesuh ai ithnak la mawi in, tunia caan ah khai, la thar ngai ngah le sal i sing le, la thar mawi ngai a Rema Music aw mawi phun cang in, kin late Pathian thangphat hnak ah, kin aupui hnak vum ah Gideon Mang nang naih hla. Tun hnuah lam ah khai, caan he tampui nai tu lai sing le ram le miphun ca tel tlang zuam tlang tu in khai na sawm i ing. Tun caan ah khai peh ria sing kho Pastor Robert hnenan thucah hnak tunia kin caan hmang hnak song an, fim hnak thu ah i tu seh kin ram le kin miphun caah zeitu kin kul ti hnak he, pervo kin nei kul hnak le pervo kin lang kul hnak tampui lak song an, na thiam zah le, na ling zah in thu kin cah tu in khai he hmun an na sawm i ing. Aw le caan pha, caan sunglawi Pathian in kin pe hlei ah tung hlah, kong hoitu te daihsah hnakin a vel hnih hnak, caan i pe leh hnak vum ah i ang. A hmasa tu thu com ti le tu tu a com lang. I ang ngai. Le, tu hnia i ang hlei ce, zeiman ti fang, kin upa kong hoitu te, kin kong hoitu te in, Pa Bawi Cin Thang in report neu a pe hnak i zafang in tam ngai i ang le, US Foundation, Zanniat Foundation thu la tam ngai ling tuk lo na pui ah tun tan ah Pa Pathian man in le kong hoitu te daihsah hnak man in tin tel fang in tam ngai i ang a ning na per hnak i hmu fang in, ning na par ning ruai tu, Pathian a parvo ning pe hnak, ning thinlung ah burden tia sing mawhphurh hnak ning pe tu Pathian kia thangphat ing ti kha a hmasa ber ah rel bet i nuam le. Tun hnia ning bawn hnak a sunglawi ngai i, cun Zanniat Foundation ti hrimhrim hi a foundation peuhpeuh i si, thil tam ngai. Tunah educate, fimnak zirhnak department kha dangdang um na pui cia lak song ah a tel lo hnak ah i hmu hnak tu la sa thiam te kinmah talent tia sing Pathian a kin pe hnak niu niu he dun vivo kin bang i le tam ngai ang hnak na ing, a hlei cen ning na per hnak vum ah, a sunglawi ngai i cun Pathian na kin par tlang fang in tuna khai a ngai tu ten tu seh. A kai tu pai, tangka khai pe ben lo, sum so khai nei lo ti maw, um thei na pui. Live kin share hnak in khai tu seh, i hla le a live hnak in khai tu seh. Bawm dun, ben zian zo i sing mania ti sing tipi thuan thum, tipui thuan thum ti hnak, ocean pui a cang tu hnak tu, ti far khat ah a cang hnak i ti khia, tun hnia caan ah kut awng zom ah na par tu, foundation ten kin zir, kin hmuh sa i si ti kin ling fang in kin ang. Cia hlei ah, tun hnia a to tu te a hlei cen ning man ngal lo. Kin neta India le India i um tu tu Pathian ning hia kin cak fang tu ning man lo le kin man lo bang lo, kin tu mitmu man lo dung. Zing niu tau ku. Ning tu zan lai, i la le ning na par hlum tam ngai um i si. I na pui ah u le nau Pathian mi te, khua le ram ca na na per hnak he. na sir awng tu lo i, Pa Pathian hmuifu neitu i, nuncanghnak a neitu i, ti khia tuhnia caan ah Pa Pathian na pari si ti khia ning ling cia hnak sangin tuhnia caan ah ling tlang sal sing lai i daih cen. Tuhnia phucha ti sehla a cah pha kha ling lo, keimah hrimhrim zir tam ngai zir ing ningmah hnenin ti rori a khua le ram ning it dan le ning na perhnak ning hmu fangin cen ning aw niu niu in Pathian thangphat i hmu fang i ang cia hlei ah i ang hnak ngel ngau tia sing. I ang hnak ngel ngau tu Pa Pathian he pakhat hnak dah tu miphun i sing ti hnak ning ling hnak vum ah tam ngai i ang i. Cia manin Pa Pathian in ning bawm ai, Pa Pathian in kin bawm ai, par sinsin tu sing cen nasa ten khai tu seh, kin vek sen, phun dang dang a hete hmun ah kin thazaang pe dun tlang tun kinmah Zaniat tah tia sing, Aizawl ah khai tia sing, kin group niu ah khai kin upa hrekkhat in share le he he lo share tu lo tin hmun dang dang ah ben thawk niu in hmun dang dang in lo per le tam ngai ang i. Cia per hnak niu niu kha kin vek sen in Pathian a mawhphurhnak pe de dan tenin per tlang i sing. Cia he kin zirhtu le kin cuktu le zetia sing. Cia per hnak tu ah platform kin bawnsahtu ningmah i si ti hnak kia tuhnia caan ah tam ngai ang hnak nei. Thil pahnih ngen i hiam hnak um i, pakhat hnak ah tu he bang caan kin hmang a remcang fang tu Pathian na partu te, Pathian na par ti fangin heta hmun niu pakhat niu rel hiam na tu kinai Pathian na par kin ti hnak tu pastor te, evangelist te, missionary te maw, pulpit ah thureltu maw, heta lam Mizo ten tu ti le sidip ah fawh dip niu tia sing, kin pon bang ṭen lo man kin tu fawh dip ti le maw. Cia niu vua, Bible vua vak ah sawng en ah thureltu le khe Pathian na par tin lo ruat dei sing. Unau tuhnia caan ah Pathian na partu, ai sui pa Pathian na partu ti tu, Jesu Khrih tu i autu Bawipa i ti a ling ai, a lingtu hmuahhmuah he tuhnia caan ah missionary i sing, Pathian na partu i sing ti khia lo hai hlah sing i, i na pui a kin per dan he full time le part time ah per i sing. Cia manin ai su khai Pathian na per lo um lo i sing, Pathian na par dan i sing ti hnak khia lo hai tu lo hnak tuhnia caan ah ngen i nuam a cia hnak song in, cia lak song in Pathian na partu niu niu full time a na partu tia sing. Khat lam ah hitin zan khat ah pahnih pathum dung mai hlah le kho, amah te platform bawnsa i cia minute 5 ṭen maw kin pen hitin kin bawnsa ben i si lai. Cia i a khai a suak tu hnak tu a subject niu kin pe ben se lai. Cian na partu pakhat le pakhat he ling dun fangin he kin vah hmun cang ah a hlei ce in pulpit a hmangtu te in kin thurel fangin kut pakhat le pakhat kin na per hnak ling ah kut awng zom a na kin per fangin cia kin pawng hnak aw pakhat he suak fangin cia kin mipui te in kin feh dan, kin pawng dan he ling tlang tu i ti hnak khia tuhnia caan ah ning ling cia hnak song in cang thil se lai ti hnak khia ning hnenah kin pa te hnenah kong hoitu te kin hnak ah upa kum 60 um lo na pui sing ah zeizong zah kin pa te i si. Cia bangin kin bawnsa ben am se lai. Na partu te he kin lungrual sinsin ni maw ti hnak pulpit ah na partu te a hlei ce in hnak khia sawm ngen hiam. A pahnihnak ah tu fimnak department song ah zeizah tian feh ti he tuhnia kai khai ta tel fangin thil tam ngai thazaang nga zir a i na pui ah kin Zaniat ram song ah naupang pazai um a, tlawng pazai um a, zirhnak pazai um i ti hnak he research bawn ve lo manin ling tam lo i, i kha man se lai fim zirhnak song ah heta hmun ah keimah i pathum ai i khan hnak tu pakhat hnak ah tu leilung vum fim zirhnak, pahnihnak ah tu theological i se lai, a pathum hnak ah tu Christian education te cia kinmah kin ram i dai na partu fangin tu kin Sunday school Christian education kin zir dan i hlah le kho naupang te hnenah kin zir dan he zeitu zir pa sing ti hnak he thupui ngai ni maw he hnak tian he kinin cia zirtu i ti tu ti thil tu lo na pui kin pa te kohhran cang ai kin pa te hnenah tun kum tu cia thu lam he zir tlang sing lai ti hnak niu niu tang feh pui ben se lai kon ti in i ti hnak niu tu ning hnenah ning ling cia hnak song in tuhnia caan ah ngen i nuam. Zeiman ti fangin he Mizoram ah 2023 he ril dun hnak nei tu manin a hlan vai in kon tin ti pa ti fangin he a cuzah pha nei he kin kulawm ti hnak thawn thu niu khe target hmangin Pathian thu niu lang ai cia a cozah A cu zah pha lo fang tu zei tuar i, pha tu zei pa ti hnak niu niu. Fim hnak Christian education in thil tam ngai a pe kin hmu fangin, kin zir hnak in he thil tam ngai kin bawn ni maw ti hnak niu. Pakhat hnak ah Christian education ah kin Sunday school naupang te kin pe dun dan, kin cuk dun dan he, kin pawl he pha ber i, kin mah kin doctrine he pha ber i ti hnak, zir hnak, lek feh pui lova, cia lek cia bang te bawn lova, khua le ram ca Pathian thu in kontin kin zir pa ti hnak niu ah Christian education ah laibu maw, zir hnak ben hnak um seh lai, pha ni maw ti hnak keimah pumpak ah i ruah hnak niu, cang thil seh lai ruah hnak, cia bang niu niu pe dun thil seh lai ti hnak pakhat hnak, pahnih hnak ah secular lam ah kin zir dun fangin, fimnak kin zir dun ah cia, mi hmuahhmuah, Doctor Eddie Matthew e i ti awng hnak tu, thil pha hmuahhmuah e bawn siau ben lo i sing ti. Cia man kin bawn ben zat niu khia bawn i sing ti. Cia hnak song in, naupang tunai education ti a sing, secular education, secular lam ti a sing, lai a zir fangin khai. Zeitu ai sui pa he khua le ram ca kilkhawl ben tu tu le he in sang ngai kai ben ni maw ti hnak niu niu khai. Phan niu ai ruat ai a bawm tlak te hrimhrim. Cia he bawm ai cia cen mak a pha niu niu te khai. Cia sing. Cia ti niu niu i hmai lam ah khai. Sik ben seh lai. A bawm men i lo in, a bawm tlak ne he a rauh ngai in bawm hnak lampui cang um ni maw ti hnak niu, leilung vum lam ah. Zeiman ti fangin mi hrekkhat tu bawm hnak, kin lam in bawm hnak ti hnak he, pom thiam lo i sing. Zeiman ti fangin, pung ngoi lo mah seh tun hnia ramdang a um tu te pakhat khai ning ling tuk lo ing. Cen ramdang a um tu te he pon tuk lo ing. Zeiman in kin lam ah tu kutdawh he a thiam ngai te i sing. I ti hiam hnak tu pumpak ah. Kai tu na parai cia cia i kul i harsa i tia rel dun he kin bai deuh a. Cen kin Bible a kin zir dan tu bawm hnak a lo vang a kin ngah hnak he a song lawi ngai a hmang he thiam he kin har ngai de. Cia man in a bawm hnak khai a man nai neu hmang a thiam tu hnak a. Tu na khai he kin nau, kin hnem par in mi tua niu ah kin than hnak a hmu i sing. Ni khat ah vel khat kin bawn hnak le na he ti niu niu. Ina pui a, kin kong hoi tu te hlawhsam, hlawhtling lo in ruat mai lo. Kin caan, kin hmang hrimhrim he hlawhtling zo i sing. A pe um le kho tu, cia tu, te sing, a hlai bonus hnak sawn i. Cia man in Pa Pathian na kin per hnak tu, amah sawn in per tu ai cia kin he, cia fatu tia sing, rong suang rong kau ai cia a rong suang tu Pa Pathian a kin dah hnak man in amah in hmuifu kin pe tu man in cia thanau lo niu in kin per hnak he hlawhtling tle ni sing kho caan kin hmang hnak he ti niu khai, cia tia sing na kin per hnak kin tlawngta te he a dong fangin khai cia he a lo hlong a dong men i lo va, tlawngkai men i lo va, a thiam deuh te a cia fangin i tu seh. Tuna san te hnakin, minung tampui tu kin lam ah tu, a hmasa ber ah zei tu uar pa sing ti fangin ralkap uar i sing, ralkap kin uar fangin, minung tampui in ralkap pinsin tlung fangin nupui, pasal ah si ṭeu dei. Cia man kin naupan lai ah tu pa tar ngai nupui te naupang niu nai te. Zeiman ti fangin ralkap lo uar. Cia hnu fangin zei tu uar lala i ti fangin cia, pasta te lo uar lala ham. Zeiman ti fangin ralkap nupui te tu, ralkap te he, palik te he, zu ding tam man in cia. A he te tu, a nupui te ca pha lo i ti man in pasta lo uar lala. Pasta uar san hleng. Cia pasta uar fangin cia. Pasta he pasal in lo si zian zo ve nupang ten cia. Nupang nu le pa ten khai kin fa te pasta lo nai tu seh ti. Ina pui a pasta te khang zian zo, khang zian zo le, pasta song i tu seh Pathian na par tia sing, full time na par tu ten khai. A caan ah tu, Pathian na par tu te tu nupui te boxing zirh tu lo kha lo buah de, na pui boxing zirh kha lo um de. Cia lai ah, har zian zo, har zian zo le, sum sua har man in cia. Pasta tu pasal a nei pha lo i tlawng ka pha ka kai ben lo sing a lak kha kai tlawm zi ti le. Cia hnu fangin zei tu sana hleng pa sing ti fangin cia. Refugee sana hleng i sing, parcel sana hleng i sing. Ramdang ton nei dun ti ne, let that dun pasal um lo pun kha let that ti nak. Cia ti niu niu har sana ling tu i si. Cia uar dun zian zo. Cia hnu fangin tu na he, zei tu uar pa sal ti hnak he, kin ram sungah kin sik fangin he. Zei tu ai a sing. Cia Mi hmuahhmuah bawm he phangai in a pui a, mi hmuahhmuah bawm ven lo a, tangka khai maw, tangka i pin lo tin, hlakhat ah tingkhat kha ngah tu la na pin tu lo i, a cozah kha pin cuang lo i, a bawn tu khai pin cuang lo i, a pin tu a bawn hnak i lo i, a kul sam hnak ni hmang tu a bawn hnak i man in cia, a thiam niu niu te, zei ta sing, back up tlak te he tu, hmailam ca, i hlah le kho, he bawm hnak ngah tu hnak in tu, ma cazah tian, tlawngkai cia i le kho, cazah tian i se lai, cia level tian i se ti hnak niu khai, nai tu na pui se, ning fe hnak report in, i za lo man kaima a pumpak ah, he ta rel i ruai man cia niu khia, sik ben se lai. A hlei cen khang tu hnak he khang ben se lai, back up tu hnak he back up ben se lai, ti hnak niu, pahnih hnak i se lai. A pathum hnak ah tu, hmasa rel zo ing le kaima a line i ve in ruat man in, kum 2030 ah kin Kawlram ah kin ram ah sik tu i lai. Pastor Pathian kohhran song ah kilkhawl tu tu te kin pa te in, kin mah Zaniat kohhran, zei ta sing kin dipdahnak, kin in pui nai lo i sing. Cia kin in pui nai tu hnak in, tun nia caan ah, tu na pan ah, kin in pui nai tu hnak in, kontin Zaniat fate he, kohhran Pathian thu ah, lungrual hnak tu in, kontin tang kohhran he din ben tu tu, kong hoi tu tu ai su um ni. Cia kong hoi tu tu hlei ah, cia kong hoi tu lak sung in, khangso hnak tu a ruat ben tu, admin lam ah a ben tu, mithiam, pazai nai pa sing, cia mithiam i ti hnak pang in, a ngai tu ten kha i lo ngai thiam tu i lai. Keimah khai fundamental tlawng Kawlram ai lanpi tlawng ah suak hnak ve. Keimah pumpak ah i se lai ti i daih hnak tu, tlawng pha niu a kai ben tu, zeiman ti fang in, kin tlawng kai hnak ah Kawlram kin hleng dah, zeizah Pathian in hmang pa ti hnak ta in, kon tlawng suak i ti he kin zawt ṭiau dei. Kawlram ah tu, tun nia caan ah, heta hmun ah kin kong hoi tu ten, ani tu Reverend zei zei tin i ko lo le i ang law law i. Cibang ko he a thupui lem lo i. Kin tu, kin hmailam ah, Reverend le a Doctor le a cia, cia, cia dah he kin uar ngai de le. A zei hlong lo in khai, kin uar ngai de, kin ang ngai de. Ciman, kin upa in, an dun nga sing i law ti khai, ngai na pui. Keimah pumpak ah tu, an dun hi a ngai ngai vuah de. Hnak i hmu fang in cia, an dun kha pha ngai. Ai, na aw pha law law i. Ti fang in cia, aw pha lo pui, aw pha ngai vuah fang in cia. Khia zei ta sing, amah le mah khia zei ruat thei. Cia man in, a aw pha lo pui, i hlah le kho, kin zalen, common in kin hmang tu hnak tu. Ai, na aw, na lasa hnak nung ngai i kho, kin ang ngai i ti sawn le. Ai, na caan na pe hnak kin ang ngai i ti he, thu dik i. Cia sawn a pon dun he, kin kul ni maw ti tu pha ngai. Zaman ti fang in, hmelsia kha hmelpha ti fang tu ti a kin ti bang fa in, pongkam kin ti tu tu chu chin nai lo pui le na mi cawi a pe kin hiam i maw. I ka man se lai, amah he thiam ngai vuai cia, val khat sawm le kho tu, vel hnih hnak ah tu har deuh hang maw. Mi an tu tam le kho tu. Cia fang in, kon tel ti de fang ti fang. Kin tel pui tu lo. Na tel pui hnak he a lak i tu lo i kho ti fang tu khia thil tum a ruah hnak neu lo. A moral ah khia thil dang khia lo lut thei. Cia man in cia, Pathian na per i sing kho. Cia man in cia tin ti he pongkam khai dik tho si in maw. Pa Pathian in na hmang tu se i hlah le kho. A hmel pha lo le cia khai na hmel pha ti kul lo. Aya, na sik fang in thin i nuam ngai, kin hiam ngai. Pathian in hmuifu na pe tu te, pongkam pha um lo i. Cia man in, a thiam lo pui tu thiam ti li, ti dun he a minung pum a kai um thei men hi le. Cia man in, cia bang kong kin hoi tu, Pathian thu lam ah kai tu se, kil kin khawl tu, theology a khai, cian kin kan, Kawlram kin tung fang a cia ti kin hmu man cia. Cian level a khai, Baptist level a khai, te fang ai, zei ta seng khim thei hnak. Tun lai Kawlram pon in pong i le sing kho tu. A ṭi piu hnak tlawng a ben tu te le, mi uar hnak tlawng a tlawng phai ben tu te niu niu he. Kon tin cawm ben ni sing, kum khat ah pazai cawm ben ni sing, ti hnak niu tang tu, cawm zo khai thei si, cia bang niu khia nai sing lai. Kin Zaniat te tu na zawt fang in tlawng kai tam law law ti le zei tlawng ah kai. In mi ram dang ah tu ling lo in. Kin India tu cata tlawng kai ti le a suak tu hnak tu 70% tu, ling ti le sing zei bar par tu ina. Kawlram am tu Bible tlawng kai tlung le kho cia vok ro tu lo le ruat thang tu. A lai thiam le thiam lo kha ling lo. Vok ro. Vok ro sa cia fang a, khawm ka khawm hiam lem lo. Cia, a tam pui in a Bible tlawng kai le kai lo re na ling la hang tu. Cia mi in Bible tlawng kai ong la vuang ti fang in khai ling lo. Ko India tungfang in khai, Aizawl lam ah khai Mirang pon kha thiam cuang lo, a zir hnak kha thiam cuang lo. Ṭiau dung leng fang ah Mirang pon thiam, zeiman ti fangin a thiam hnak si ding ve khang tu. Cuti niu niu khia minung tam ngai. A thiam hnak si tu zei tu hi. Zu niu ding hang tu, zu niu ding fang tu Mirang pon thiam ve ke. A zak thi lo manin. Cia manin, a Bible tlawng lam ah khai, khia zei ta sing, leilung vum ah kin teh sah ben hnak tun khai, khia pung mawi lo mah se lai, phun 10 ong lo pui, Kawlram ah maw, ila le kho, a zir hnak khai tam lo pui khia, sang ngai zir tun khai ti dun lo a, amah tawk niu a zir tu hnak pha ngai, cia hnak ta in, a ong tu te, lai thiam tu te, si a cia, he rinsan tlak pui tia hmailam caan ah, kin ro, a i hnak khia, a fim hnak, zir hnak tu in kin ram hrang ah he, kin kul ngai in, hmu ing le ning per zo khai ning um na pui nga tun nia caan ah thinlung a ruah hnak, a daih hnak, rel tu in i ti manin cia niu ah i thinlung ah um ngai manin pakhat hnak ah tu kin Sunday school zir dan Kawlram ah tun ah tu naupang te in a len hnak ber tu meithal pistol zuk he a uar ngai vek hnak hi. Cia hnak a moral siat tu, bawn tu hnak in zei tu i kin kul i ti hnak, Sunday school, Christian education lam ah a hleicen naupang ah i tu seh, upa i tu seh, cia he kontin thazaang pe dun hnak um ni. Cia fang tu, Pathian mi te, kong hoi tu te tawk deuh a thuruah hnak tu pe dun kin kul ni maw ti hnak niu pakhat hnak pahnih hnak ah tu leilung vum, tunai fimzir hnak ah kin bawn hnak niu niu ah a cawm tlak le hmailam caan ah a ruahsan hnak, umlam hnak kin nei hnak niu niu, mi thiam te niu niu khia sik tlang ah pha niu a, bawn he, first priority in pe se lai pha ni maw pathum hnak ah tu Bible tawng lam ah hmailam caan ah kin uk tu tu kin ti bang pa in kin hiang te phunpui dang te kin sik, mi dang te kin sik fang in khai leilung vum thiam hnak ah tu seh, a degree a tlawng ah khai tu seh, te ai khim thil ah cia tlawng an ne ah khim thil na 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 tu mi hnen ah kin ding fang khai kin ral pha de. Cibang niu niu he, tlak hnak niu niu khia si in kum khat ah pakhat tal sawm ben hnak um ni maw ti hnak niu khia, tun hia caan ah harsan hnak, tampui lak song in na ning per hnak vum ah he niu i thinlung song ah um manin. Cia manin kin mah in khai a bawn tu in khai, he kum 2 na cawm tu ing ti lo in kum 1 na cawm tu a cia, cen na tlawng ah na result pha lo le kho tu cawm tu ing ti tian a kum 1 maw agreement pha ngai a nei a na per he fumfe niu a na mi hmuah hmuah bawm ben lo a mi hmuah hmuah bawm tu khai, a thil hnak cang thil lo i tun hia na per li si lai, na per li na pui si a i na pui a ning na per he ning an tu ta in ning an lo tu tam tu sawn i i na pui a cia tam tu sawn ling pui pai ning per hnak he ral pha ngai in per sinsin tu i ning tu minung na per lo i si, Pathian na per i si, minung angruai he a bai lo i Pa Pathian angruai he a bai sawn i cia manin ning na per hnak a songlawi ngai manin mipui ten khai a ngai tu nu le pa ten khai mi thazaang na pe ben lo in khai mi he a sual si mah lai mi thanau tu hin khia bawn hram hlah sing i ni siar cang in kin tu Pathian ai cak hnak kin pe bangin sang tu mi kin i bangin mi khia thazaang pe in Jesuh hming in hmuifu pe dun ṭen a sing i ti khia tun hia caan ah i sawm ben hnak i se lai. Tun hia caan ah caan kin hmang tu le lasa tu ning vek sen um a tam ngai ang kin pariat le khua i kim zo manin, suak tu hang ing le heti rori lasa thiam te kin nei a kin pa dam zamang am tu kai tu so boi hmu ua e mu a hming niu ngan man se, chisan, so boi hmu pan vang khia pi thau ngai na na cia pa vua le ani heti rori, lai kin phun ah heti rori lasa thiam. Tun hia caan ah a talent dang siau i na a bikal in kin nau in, rock music saruai sing lai tu a sa khai thiam thei lo cen a aw khai thei lo in a pui amah la niu Pathian a pe hnak niu a sa fang in kin ang ngai. Pa Pathian a kin pe hnak ṭen kin hmang fang in tu ai su hnen a khai Pa Pathian in hmuifu kin pe. Cia manin tun hia caan ah tlang tlang a sing i Bawipa kin pe hnak ṭen lasa thiam ten khai lasa khia Pathian a na pe hnak ti ling le thurel tek lima caan hmang tek lima lasa tu men hang na sa hnak he ca zo i mi thape thiam hlah le cawm tu a thape thiam thiam khia ko tu. Tun hia caan ah 21 century ai sang tu te kin um dan tu traffic jam bang, traffic jam cu ai sut tlan hmasa bertu ti phunpui in khai a tum teng hnak i, in a pui a, na thiam lo hnak ah tlan teng ma, Bawipa i na pe hnak, na lingtu i na pe hnak niu khia hmangtu lei, cia na hmang hnak thil pathum a kin hmang hnak ah tu, kin innsang caah, kin nupui, kin fate caah hmang a sing kho, pahnih hnak ah, pakhat hnak ah Pathian ca, pahnih hnak ah kin innsang, kin hiangte ca, pathum hnak ah kin phunpui ca hmang le sing kho, zei kom in kha na sirtu awng lo i. Pa Pathian in hmuifu ning petu selai, a petu, a dongtu, veksen vumah Pa Pathian hmuifu ning petu selai, kin kong hoitute Pa Pathian hmuifu ning petu selai, Zaniat Foundation USA na per hnak, kin Pathian in hmuifu kin petu seh, tam ngai ang. Kin ang ze Hleilhor, Pathian hmingin na pha per hnak laksawng ah minung lamai kin sam hnak te khai, mizan lamah khai tam ngai kin rel le. Cati, cati ning kul i khaw ti niu te khai kin ruah cia, tunzan ah khai thucah ti fang he, thu he cah dun kin kul ngai. Zeiman ti fang ah linging ti ca bawn ngai ngai tu fang pakhat kham hupa um loi lo he kin tam ngai tun san ah zir hnak in i tu seh, ling hnak in i tu seh, kin ling tu ling tlang de le, tan lut le tan suak lala de le cang he kin tam man cia he ti a, thu kin cah tu le kin hlawm tu, lam kin hmuh tu, kong kin pat tu he, caan caan ah fungke ka sat dun sut sau kul, ca caan caan ah aw hawk dun sut sau kha kin kul, ca man cia, kin miphun khangso tu hnak ah tu a thur a hlum a khan kha tu seh bar dun a sing i in a pui cia, a i hiam lo a, ung tiang he kin tlok tu hnak ai lampui man in ai susu khai tu seh tun nia caan ah he hmun an hlir tu te, Pastor Robert in kin veksen ca kin hlawm i man in, kinmah bulpak ṭen ah, kai he cemi lamah lo i pan i lo ing tia kinmah lala cosang thiam le sing ko ce khangso hnak ah kin cang tu i, ca tun hnua lamah khai he hnakin pha pha na per tu tampui nei lai sing. Media lamah khai tu seh, cen pon le lai a khai tu seh, la khai tu seh, music lamah i tu seh, thucah tu ma mi tua rel banga, kinmah vo, Pathian a vo kin pe hnak he kinmah in ling thiam kin kul i, ling lo le sing kho, kin lampui he kin bah tu lek lo cia, kinmah lala thanau hnak bawn kin cang tu cia man in, tunia caan ai thanau tu lo a, songmuril an au hnak aw rori in, kin sawm hnak le thin kin hnem hnak vumah, Pastor Robert na mu neih hla ti he na rel lek lo in na rel saisai kin hiam i phone i, i le na caan pha kin zawn hnak vumah lam Pathian in lam khai na hoi tu seh, thuthang pha rel hnak caan hmang tu lai hnak te khai tu seh, Pathian in na aw kam, na nun hnak lo na hmang tu seh ti he hnawta barai tu seh lai nang neih hla. I le tun caan ah kin caan peria sing kho, sumsaw thuthan hnak hlan ah la fing khat in kin awi tu in, Delhi lamai lasa thiam te hnen an la mawi ngai tu ning sawm ing. Hitiang a caan pha caan sung le kin petu kin Pathian hming thangphat hnak tu seh. Tunei i satu hnak he misual autu ti hnak i tu i. Kei bang misual i autu um lai maw? Sual ber kei ca a nun liam in thi i, Calvary mual cross misual sing kin ti, sen duk bang le sen nar bang ning sualnak khia, hmul le vur par bang no ruai hi. Pathian ei kin itnak heti bangin lar hi, misual kin hi lai ah kin ca thi. Aw kei misual ber, i tei i autu khia, i nun sung hmuah in thangphat tu i. I sual sirin Pathian hnenah let i, sual mawh sinak te zeikhei um nawn lo in, i fa na sual hnak hmuah in na luat zo i, na ngaithiam zo i, kum zangza ca Pathian ei kin itnak heti bangin lar hi, misual kin i lai ah kin ca thi. Aw kei misual ber, i tei i autu khia, i nun sung hmuah in thangphat tu i. Pathian ei kin itnak heti bangin lar hi, misual kin i lai ah kin ca thi. Aw kei misual ber, i tei i autu khia, i nun sung hmuah in thangphat tu i. Aw kei misual ber, i tei i autu khia, i nun sung hmuah in thangphat tu i. Sunglawi hna Bawipa in cotu seh. Amen. Kinang ze. Misual autu lamawi kin awi hnak pumah le ningcaan pha kin pe hnak pumah Pathian hming sunglawi tu seh le. Tun caan ah music in khai tu seh, Delhi lamah Andrew Ceu studio hmangin ram le miphun ca nakin persa i le a ben tawp in bawm tlang i sing ti khia Delhi lam umte ning vek sen daih hla. Tun caan ah tu kin sumsaw lut hnak rel dun than dun hnak in caan hmang riah sing ko cemi ben ah Peter Mawi hnen an fim hnak lamah thape dun hnak, sau dun hnak he kinmah ai kin tawk hnak song an cia kon tiang he kin kul i ti niu te tampui lakai a ling hnak zah le a ben zah in kin hlawm leh tu in ralring cia tu sawm i sing. Tun caan ah tu thu than hnak in caan hong rih tu in Leng Thian Hniam Par na sawm ing. Alo, paisa lut bel hnak niu te rel hnak in hmang tu ing le Singapore lam in Val Van Uk Thawng hnen in dollar 30 amah naih hla. Cen Leng Thian Hniam Par hnen in dollar 30 dong bel i sing, mah te naih hla. Cen US lam ai umtu te hnen in kin dong bel hnak paisa puang hnak in hmang tu ing le Pa Bawi Cin Thang te innkuan hnen in dollar 70, cen Salai Zaniat hnen in dollar 50, cezah dong bel tlang i sing, amah te naih hla ze, heti bangin ram le miphun hrangah thu tam ngai ruat Cia sum le pai lamah khai caan te khai pe in ram miphun ittu, amah te bang, kin nei he, angkul ngai. Cen, tunzan ah kin sumsaw lut hnak te a vek sen pelh in rel hnak hmang ting le Singapore lam in a khontu te he Leng Mawi te 50, Leng Mu Niu fang 10, Val Van Uk Thawng 30, Leng Thian Nem Par 30, a vek sen belh khawm he 120 i le a vek sen lut he Norway ei Thian Deborah hnen in SGD 20 thawn belh in a vek sen in 140 SGD tunzan ah dong tlang i sing. Cen Malaysia in RM 50, cen US in Pa David Nun Thau te innkuan in 50, Vanglai RC 50, Pa Bawi Cin Thang te innkuan 70, Salai Zaniat hnen in 50 i le a vek sen belh khawm ah US dollar 220 dong tlang i sing. Cahmuah he tunzan ah i than thei tawp i tu i le, vek sen lai hla. Kinang se, pe in bawm dun thliah thlo, bawm dun bet bo thil lai sing ti khai he au bet kin hiam i le thu than hnak song ah khai tampui, information thu, bawm hnak te hmun niu te khai famkim in rel dun lek lo zo kin i bang pa in cami ring in, kinmah um hmun ṭen ah, pe ṭiau thil i ti niu rel dun kin hiam. Cen, kin caan he minute 35 zo lo nei lai sing le, tuntian ah kin caan hmang hnak song ah kin thlirtu te, phunpui te, rualpui te ning maw nei hla. Pe ria sing khaw lam awi tampui awi dun tu hnak tampui nei lai sing. Caan kin neih sun he hmang thiam le sing khaw kin sir tu lo i lo vangin kin miphun caah, kin ram caah na per i lo i sing. Tun hnuah lamah tunai kin bawn hnak he a sang sang in ram sawng tein tep ve leh tu i man in hemi he kin live kai tu seh, tun hnuah lam tian ah, lungbir hnak bang pa in um hlen tu i, caman in ngaitu te khai sir tu lo hnak ah, a tel tu te, Zoom song ai um te khai sir tu lo hnak ah thin thim ngai in, tlong tlang ngai in caan hmang a sing i ti he, sawm dun bet i hiam. Tun caan ah Lamawi, kin awi hlan niu ah Peter Mawi hnen an thucah hnak le sawm hnak sau hnak in caan kin hmangsa tu salai cia ben ah Abigail Kim hnen an Lamawi ngai leh tu i sing ti kha, ralring cia tu sawm dun i sing. Hello, i aw za thei lo i sim. I ca, tuzan he ca, a upa tein, fimnak lam hlawm niu, rel thei la si, rel tu hna caan i pe manin, hna tu sel hmasa hi mi. I rel tu khai he caan tampui khai rel tu lo ing le ca. Short to the point niu lek rel tu ing le ca. Mi tu a ki pastor Robert tam kin rel hang. Pathian thu lam an khai kin rel zo, leivum fimnak lam khai kin rel zo, tam ngai a famkim liang i le ca. Cami song in kai tu, tlawm niu be tu ve ing le ca. Cami song ai, fimnak kin ha anga. Zirhnak kha nei kin kul, zirsang kha kin kul. I le cami tu a siapa le hna anga, leivum nu le pa i pe hna pau fim kha kin kul i. Cami he a tuai lo in khai, a tuai fang a ca na par khai he, ma lian ngai lang ben tu he. A tam sawn i. I ca zirhnak lek nei ca pau fim nei lo fang khai, tam ngai he, khangso tu zah he, khangso har deuh i ti hnak niu le. He ta te ngai, rel tum hnak niu, song ai point thum niu rel hi mi le ca zirsang, kha zir ka sang tu, tlawng kha zir tu. Ca, cimi song in, zei cang thei, zei tam ngai song in khai he, pathum niu rel tum le miphun khang kin so tu i. Pakhatnak ah, pahnihnak ah, milu ah kin cang tu i, mi mai ah um tu lo i sing. Cen pathumnak ah, kin ram, kin cak ruai tu i, ti hnak niu thawn he, hemi song in he a cam niu in reltu veng le ca, hemi song le i rel hlan niu song in he, phalam niu lut ri a sing kho. Israel thuanthu he sik a sing cam khat niu in Israel te he nuam hmun cang ah paiber ve i, kinmah phalam in kinmah kin Zanniat te kho nuam hmun cang kin hleng in tin ruat a sing kho. Israel te kho nuam hmun cang ah hleng i le ca, USA kha tam ngai hleng, nuam hmun cang ah hleng. Ca USA lam ah khai umtu te khai tu seh, rauh sian he, nai ram cang cang he umtu te he, zirhnak lam ah pe fangin he, zir tlang fangin he, kon zong zong hleng tlang. Ti le ca, cami a zirhnak fangin he, a zei hmu thil i sing ti fangin he, nu le pa khai thupui ngai timi sungah nu le pa an i te a zirhnak kai sungah i ha, tia a fate he naupang pa an he cuk i le ca. Pathian thu lam in tu, Pathian thu lam in tu tam ngai rel zang ma ning Pathian thu lo in sumpua a le, sumpua lam in he rel tu i, cami focus in rel tu ing le ca. Paisa thu na, paisa thu lam ah khai tu sa, nu le pa ten khai he ca, paisa pian ning niu he, khawl thiam dan tun khai he zir i. Cami kha zir ca, cami ang khai he a lang pha tam ngai um i. Financial lam ah naupang pa an zir i, ca Pathian thu lam ah khai zir i. Cutin khangso fangin he, a zei cang i ti fangin he, miphun pui khangso i. Kin Zanniat mi te kha nuam hmun cang lio ah kin um, kin hleng man in he, zirhnak lam ah a zir thil te in he zir a sing. Te fangin kin khangso tu. Ca cuti yang in, Israel te he amah te kon kon ah hleng hmun ah khai tu seh, a bawn hnak ah khai tu seh, amah ten kong hoi ngeu i. I le ca i lingson lo le kho, Israel ten he Lailung vumpui he sumsaw lam in khai amah ten control ben siu i. Tam ngai control ben i le ca. Cuti yang in he khang i le ca. Cami a khang fangin he a ram kha, a ram ah kha tam ngai pe ben i. Cuti ang kinmah khai Zanniat mi te kin um hnak maw, kinmah maw ca kin um hnak, kin um tu te maw khai tu seh. Cuti in bawm tlang in mah miphun hrangah it hnak thawn ah kin let leh fangin he kin miphun he khang kin so tu i, milu ah kin cang tu i, kin ram kin cak rei tu i, ti he. Hothil i sing, ciaman zom a sing, zom hnak kha nei a sing, ti he, com neu in, thazaang ning pe hiam i, i le ko, cem hawh tu salai, ma nei la. Kinang ze, ruat hnak he, khawi meng fang he, kin thin sungah, min i lingsa lo i ruat hnak he, ti he um lo niu a, kin miphun ca na kin per lak songin, pon kam in khai daihsah hnak he, nai ṭen i sing le, cami song ai na ben za, na ling za, kin hlawm, kin rel ve hnak vum ah, nang mu naih hla, Peter Vummawi nang mu naih hla, tun caan ai, kin caan, a tang lai, pe ria sing kho, tun caan ah tu la kin awitu in Abigail Kim hnenah caan hoi ria sing. Tunai i satu hna tu i Bawipa cross hnak lai ding. Sensuahnak leilung um hlan in Bawipa i ling hnak ve i, a si lei dei ti hnak ruat in lei a vak vai mi. Puarthaunak le binglalnak te ruat in hing nun i hmang lai in, i Bawipa cross thil ti ben hnakin nun thar i nei hruai. Hallelujah, i Bawipa cross i uarnak ber thil zei muanak in cross ko hlim te ah, semkhim nun nei i. I fel lo hnak le tling lo hnak te, fel thianghlim ai bawmsak manin, i ngaisang tu i Bawipa cross hmuarin nei fe tu i. Pathian itnak in kin khan ben tu thil zei um lo fi. Para le mual tho hnak in thei kin khan ben tu lo i. I taksa cen Pathian caah ken bet in um to sawn bang i. I nun thar Bawi Jesuh hming an in ang in kal sawn tu i. Hallelujah, i Bawipa cross, i uarnak ber thil zei muanak i. Kom nun kip pe cross ko hlim te ah, semkhim nun nei i. I fel lo hnak le tling lo hnak te, fel thianghlim ai bawmsak manin, ngaisang tu i Bawipa cross hmuarin nei fe tu i. Jesuh itnak zeitlak rel tlak, zei ah zei um lo fi. Kul hi sia lakah kei ca, thang per lung lian pui. Lo sawm hnak le hmuniam hnak te lakah kei i umpui te. Bawipa cross thil ti ben hnak te, uarin kal sawn tu i. Hallelujah, i Bawipa cross, i uarnak ber thil zei muanak i. Tuk nun kip pe cross ko hlim te ah, semkhim nun nei i. I fel lo hnak le tling lo hnak te, fel thianghlim ai bawmsak manin, ngaisang tu i Bawipa cross hmuarin nei fe tu i. Ngaisang tu i Bawipa cross hmuarin nei fe tu i. Kin ang ze, caan kin neih sun he sunglawi ngai i, tun caan ah ti banga, fimhnak lamah kin thape dun hnak he famkim thil tu in khat le khat kin bawm dun hnak lakah, Abigail Kim na caan kin pe hnak kin ang ze, sunglawi ngai, Pathian hmuifu na pe tu seh. Cen tuna khai pe in Delhi lam an caan kin hmang sa le ngai khaw, Mai Nelly hnen an lamawi, kin tel lo rei ngai laksawng an tun zan ah hmel thar bangin hmu leh sal le kin bu lum ngai i le la kin awi sal leh tu in na sawm ing. Ningman ei hla caan pe la, caan i hoi la la le. Pong kha thiam cuang lo, nupi ca Bawipa kut in ti hnak la neu in. Mi tua, Robert rel bangin na ang hnak cu san thiam lo pi pa dung sau tu. pong dek do lo kha so. Kin thiam hnak neu thawn na ti sawn sala i ca Bawipa kut in ti hnak la i tu. Samkhan ni tu ning hiau ni win. Music sian khai kin dak sa thil sela si khin tua. Chilo. Mipui ten hlir cha thazaang nai tu hnakin khia. Ning ka ruang ni ka thawn deuh ti le ning dak thil tu in khia. Okay, ning ang ze. Sorry. This one. Kin ang lawlaw, ti rori, awpha tete, kin relh sa meng de le tun tu kin dak tu ṭiau in kai sawm vet sa i sing. I le, tunzan tunai, Mai Nelly he mitua Pastor Robert ei farnu i le, amah, a bentawp in kin lakah, la in telpuitu in he, tun hlan ah kin tel ve thliah thlo zo i le, sumsaw pumcawm si hnak remcang lo hnak manin caan, a hla niu na pui a kum lai kin relh banga, kin um tlang le tunzan ah bu kin lum ngai ti he rel bet i hiam. I tun caan ah khai peh ria sing khaw. Canada laman lamawi kin awi le tuin sawm sal i sing le cia ben ah thuthan hnakin kin caan peh le tu sal i sing. Kin caan te khai a tawp lam hleng rian ro i sing le tikcu caan in zeizongza thu rel i bang pah in kin caan tawp hlan neu tian, kin caan a um kin to live hlat song hmuah kin hlir le kin telpui in, lamawi te ngai rih tuin phunpui te rualpui te ning sawm ing. Tuna i satu hnak he, suah lai lo tlangpon la sagang khaw. Record tu ben zo hang le tun kum sung lamah suah tu ming le ciami neu he tu ning share hiam. Lairam ti hnak tu i phuahtu he USA um, kinmah sungkhat te Steven nin phuah hnak. Zuhi tiang a hrang caan i thinhnemtu Lairam te, thingrah phunkim suaknak ram kan Lairam te. Zing khuavang sun ni tiang zo khop lo kan Lairam, meiro le zumzing in a khumi kan Lairam. Lairam a mawinak kei ka zahpi lo. Laimi fa ka si hi kei ka vangṭha e. Lairam ter ti thiam kei ka nunnak si. Lairam mawinak kei ka mawinak si. Laimi fa ka si hi. Rocker tun caan ah kin rock ben tu lo ti a ruat than a pui ca a tawp hnak a tu lo khawi pe pau hnak te puak dum don kin au le sa le le kin bu lum ngai ti kha Pa Dam Za Mang vum a kin ang ze ti rel bet kin hiam. Tun caan ah tu a tawp hnak lam ai mipui hnen ai bawm hnak kin lut hnak niu te than dun hnak in caan hmang ria sing kho. Cami pen ah rel bet peh bet thiam hnak tu bawm hnak tu thawn peh in tun zarh song ah hmai zarh song tian he sumsaw kuat hlan song information bank lam ah lut thil hnak caan pha um lai ti kha phunpui te lingruai dun kin hiam i cen hami kin bawm dun hnak song ai caan kin hmang hnak te he kin ram lam ah mi tua lam ah kin hoi tua thu than hnak bang pah in lingruai dun zau i sing le a rei deuh te man cia zeizai khai tu seh Zaniat Foundation lek i lo in ram cang cang an bawm dun hnak sumsaw i man in hemi ai kin bawm dun hnak he kin ram ca hnempui ngai tu i ti kha um hnak le sang hnak nei in bawm dun he kin daih i caman cia um sin dun lo hnak um lo niu na per tlang tu hnak ah khai sawm dun kin hiam media lam ah le tikcu caan hmangkul hnak kin thiam hnak kin fim hnak le kin naih sia kawm in bawm tlang le sing kho kin ram he mawi tu le i pha le zen zo tu i tun teng ah kin har teng man in za dun lo bang in zam dun hlah sing i hmun khat ah um tlang a sing i ti kha daihsa hnak tampui thawn in sawm ing tun caan ah thu than hnak in caan hmang ria sing. Hello, paisa lut bel hnak niu nei sing le cami he India ram ei Aizawl ei umtu Nu Nuam Cer hnen in i le 1000 rupees siang ngai in ram miphun hrang fimnak zirtu hrang in bawmnak kin pe man in Nu Nuam Cer ama naih hla ze, papa beng tlang sing. Cen US lam ei khai, US lam ei umtu Pa Joseph pa te hnen in khai dollar 20 dong bel tlang i sing. Ama naih hla ze. Cati in US ei paisa lut hnak a vek sen bel khawm in tunzan ah 240 USD dollar khim i cemhma he i than bel thei hnak i tu i. Kin ang ze, bawmtu te ngaihhar hnak thinlung thawn daihsa hnak nei in kin ram caah ningtel hnak he sunglawi ngai ti kha Zaniat Foundation le heta hmun ai umtu ram cang cang ai pervo neitu i tu seh lasa thiam ai caan kin hmangsa tu te can ca in he hmun an ang thu ning sel ing. Tun caan ah Abigail Kim in caan kin hmangsa rih tu selai a caan pha he harsa ngai a pe ve hnak lakah la mawi la pha te tampui lo khawi lep lo de le zei la sang maw tin he a caan tam ngai lang de tu ca mi mithmai sik kul lak song ah har lo niu bangin kin lakah thintlong tla ngai a hmudun thil te he ca he miphun ca i na zuam hnak he a peupeu in mit in hmuh le thak in tlung ngai ti khai rel dun bet kin hiam la kin awi rih tu in na sawm ing ca ben ah Delhi lam te kin ralring sa cia tu khai lingruai dun kin hiam. Tin maw, thil pawl sik le si. Lungding thil hmuh awk lo hi. Thi hlan lo thi le rong pa. Tin maw, lo a tual le si. La muang a um a chaw hi. Nangmah nei hla, tun caan ai kin la awi dun hnak song ai caan kin hmang hnak te vek sen sik fangin famkim ngai in Pathian lam kin hoi i, i le kin tawp hlan neu ah, USA khua thawng amah he langan lapuah ve le tunzan ah dollar 100 in kin tel ve manin amah naih hla ti hnak he hei mun an rel kin hiam Papa Veng a sing. I le tunhnuah lam ah khai Bawmtlang sumsawn khai tu seh, la mawi phaphan kin suahsah, music thawn caan kin pe, ca tia khat le khat kin bawmtlang hnak he a men ma lo i, lo vang zelzel tu lo i ti khia rel dun in sau dun bet hiam. Tun caan ah Delhi lam an la mawi kin awi ngai khaw, tawp hnak lam i manin, cia ben ah la amahte fing hnih maw, fing thum maw nei lai tu i le a ben zan kin awi ngai khaw. Cia ben fangin kin ZFUSA hoitu Pa Bawi Cin Thang in songen am hnak thawn kin caan tawp le tui sing. Sir hnak thiam lo mi hna hmang tu in. Nunnak cakin kulsam hnak tiin Bawipa dei lo zongin voi tampui. Tikcu caan hmangin maw kin um hna. Ciangral hla kong hoi hnak um lo in, muang hnak nun pe bentu dang um lo. Bawipa i thusuah in nunnak i zeizei hnakin Pathian deidan thiamtu, kin ram le kin miphun nei a kulnak i sual sir nei lo Saul kumpi bawi, sirnak nei David kumpi bawi, kin Pathian co sang hna nun ning thiam i. Kin khua kin ram kin miphun sang hnak kin nei hnak ah kin kulsam hnak sir Nuamnak ruat in cu caan dei bangin, hmangtu fapa sun nunnak ruat fangin, sual sirnak thawn lungthin pek ngai i, sunglawinak run in hleng sal fangin, zat lo ngei harnak neitu pa in, Angnak mitthli thawn in cang i, zeizei hnakin Pathian deidan thiamtu, kin ram le kin miphun nei kulnak i, sual sir nei lo Saul kumpi bawi, sirnak nei David kumpi bawi, kin Pathian co sang hna nun ling thiam i. Kin khua kin ram kin miphun sang hnak kin nei hnak ah kin kulsam hnak sirnak thinlung. Zeizei hnakin Pathian deidan hmu thiamtu, kin ram le kin miphun nei kulnak i, sual sir nei lo Saul kumpi bawi, sirnak nei David kumpi bawi, kin Pathian co sang hna nun ling thiam i. Kin khua kin ram kin miphun sang hnak kin nei hnak ah kin kulsam hnak sirnak thinlung. Kin kulsam hnak sirnak thinlung. Hinang seh, tunzan tu kham lo ngai kong in cahmuan com rih kin kul i nga hang kho. I le Pathian in nunhnak cakhnak kin zawn lai le kho, hmaihla lam a khai program relcat tlang tu a ceti in a kul dan in than dun le tuising le phunpui rualpui te ningmah ei pehnak thazaang le ning bawmhnak le he hmun ah teltu na perpui te veksen unau tlang i sing phunpui khat, ram khat, Pathian thu ah hmun khat i sing kin veksen ceman in, hlaidan dun um lo kin ram le miphun caah na benhnak, na pesianghnak he Bawipa in na ling hlen i ceman cia kin petuhnak hmailam caan ai tikcu caan le tunzan ai kin caan hmanghnak te i tu seh, hemi sumsaw kin ngahhnak te khai tu seh, amhnak le angthu selhnak in kin caan tawphnak ah Pa Bawi Cin Thang in caan kin hmangsah tu i le caben ah ciang lo ni kong in kin live stream hezah in com rih tu i hang sing ning mun aih hla. Sawm en tlang si. Nisialsial kin nunhnak ah phaber kong kin hoi a. Bawipa, kin tum ah khai nangmah kin miphun ah ramte kin pe a, kin phunpui te Chin ram, Zaniat ram ah umtu te caah in ram harsa man in fimzirhnak caah a zirtu lamah i tu seh, a zirtu naupang hrangah i tu seh, a kulhnak ah hmang thil tu in tin tun kha a zan hnihnak he a benten nangman kong kin hoi a. Hemi a siktu mipui vek seh i tu seh. Kin hmu ngah lai lo in ramsawng lamah harsa tuartu te pawl, naupang te laizirhnak harsa tuartu te pawl i tu seh, zirtu i tu seh. Cen hemi ah live te kin sik in like le share niu te kin bawmtu mipui vek seh i tu seh. Lai caan hmangtu singkar te le thil dang dang in cet thilri te hmang in le kinmah pu tawk ṭen niu in na kin pep lang ah Bawipa na phathnak man in a pan a lai a benter kin kil khawlhnak zo vum ah na hming sunglawi thak thang na phat lang ing. Amen. Hmailam caan ah khai heti ang caan niu te hmang thil tuhnak khai nangman remti le sakin petu le minung lam a kin ruat hna menmah i sawn lo in nangmah in Zaniat mipui vek sen vum ah khai a thar in kin thil lo kin pawl in thu lo kin cu tu hram law kin nunhnak te zeizong za nangmah kin umpi hnak za vum ah ang thu na sel in thu hnuah na Fapa Jesuh Khrih min sawn in tla kin Pa kin Pathian. Amen. Amen.